Rālu Proho, ithumli masot laa sāsa. Ithumwui huikhamiwui lunghār chili mathānda vaosa. Khorumshimli rāzangkahai nathum saikorali mahairareo. Khristawui mingli ringkaphā salām midalei. Kala ithum saikorawui vang khamahaiya, kala sokhamiya khokharum ngasāsei kaji hi hāngngai. Ajawui ranyei hi ina teomeikha chitheimili, khangachei teokha zangdalei, yaruina mathālāk eina nāmilu. Choir City, Nongbi Khullen Baptist Women Society. Opening hymn, theme song. Invocation prayer, Reverend Ramthing Alungnao, Pastor, Poi Baptist Church. Introduction and presentation, PWF. Greetings, Miss Somirin Saria, Women Secretary, SDNBA. Special number 1, Conference Committee, PWF. 2, Harvest Team. Exhortation, Miss Alungwon Kashak, former Women Secretary, NTNBA. Ajawui matuimi, Mrs. Semijohn Shimrang Vashum, freelance speaker. Awui topic na Khristali alung kazizanna shimkhur, Christ-centric family. Scripture reading, Mrs. Tonton Muirang, Chairperson, Phungyo PWS. Chiwui mathangli tithe report, local church. Offering, local church. Offering li ishiwuili masot laa sākhavai khani leidaleiya. Chiva Peng Ngahuirum Yaoreila Shimrah, tuli Khangkhui Phungthar PWS, Hosteller Ukhrul. Offertory prayer, Reverend Happyson Raising, Pastor, Ngahui Baptist Church. Closing hymn li KKL number 249. Closing prayer, RS Shokreiwon, Chairperson, Pahong PWS. Kala pulpit hymn hi Marembashina sāmira da hāngdalei. Ara ithumna theme song hi yarui saikorana nganingkāda choir na thānmiranu. Varivarali khayākashi eina kui mashun zangda seihā sāsa. Ithum saikorali thānkhamiya Kasā Akhava Varivara, nali shitkasangabingli nana horkahai masālākmana kaji hi aja NTNBA wui Women Fellowship, the third Women Conference, Maram Baptist Church hili rāda khalei ithum saikorana shānkhuida kala theikhuida, Avā nali ningshida masotmida lei. Proho ishāmei, nawui wungram shokmilu. Nawui lukhamashan kala nawui sokhami chi ithumwui mirin kala ithumwui shongza ngasāmichinglu da ithum saikorana Proho ishāmei nali ngakaoli. Ajawui hikathā kazip hili Proho ishāmei nana nawui raobing tarākhali aworla pangshapla milaga program hi achonthang zimiksho eina ngarurik eina Varivara nana zatngasakda khalei, kala ithumli Proho nawui tekhamatei, nawui lukhamashan, nawui leikashi kayākha phaningngasakda khalei saikora hi Varivara ithumwui wuklung eina Proho ishāmei nali masotkhamina. Nana sākāmi kahaiya NTNBA, Varivara ayāla nana sākakāna. Ajala nana Proho ishāmei ithumli thānda khaleina. Akhamala Proho ishāmei nawuina. Association li leida khaleiya churches bing, department li Proho ishāmei yāpāng sāda, wuipāng sāda leida khaleiya ava ngarābing, yaron ngalābing kayākha Varivara nana shichinmilu. Kala church kachiva, association, Proho ishāmei, nawui mingli ithum hithāda Proho nali shākhi mida ringkashapa church avava kala association akha ngasāngasakmilu. Aja ithum rāzangda khalei saikorawui mirin nana somida, arui ngathor nali chigatlaga khokharum atam samphang khangasak hi ningshi kachangkhatta. Varivara, arui ngathor nawui pao khamathā khuirāmiki kaji rao shunao hilila Prohowui tui makhavāt chi, Prohowui tui kharing chi, kathuka chi, Proho ishāmei ithum awui eina shāngarumluishitlaga nali masot chigatki. Rāzangkahaiya yaonao kachivali manglāwui sokhami chi tāshungmida, arui ngathor ithum saikorana Varivarawui lukhamashan sokhami chi Proho samphangluishitlaga ungki. Ithumli nana ngasomilu, rāngasomilu da Avā Varivara, Anaomayara Proho Jishu Khrista kala Manglā Katharawui ming eina saikora hi kapo lumashanda khuimilu. Jishu nawui mingna mashimānda tekhamatei khuingasakchingranu. Amen. Saikorali mahaireo, ishi Baptist Women Fellowship NTNBA shongwui eina information akha khani leili, khare sāda ishiwui ajakumwui Baptist Women Fellowship wui first handicraft aya ithum competition sālaga every BWF bingna katom khami chi manga eina mathālāk eina sāpapamhaira. Kha ishiwui result declaration li ishina khamachukli, katonga chi mihaokhuiakha declare masākapai chi leihaokida, ishiwui committee shong, executive shongwui eina, ashama ithumwui service wui thili auction items hi khani kathum leili. Chi yaruinala aya chi ishi sāngda ishiwui choreography competition chiwuivang mi yarui saikorana mazangmipaithuwa, chieina pair sāmilaga ashama ishili auction chili kha katom milu kaji hi yarui ashangvali chithāda ponghailiya. Kakhaneli ithumwui Baptist Women Society wui chairperson kachivana service hiwui thili kapam misālu, nathumli ishi executive shongwui eina ngasan ngarumkapai khalei haira, chieina kapam misālu kaji hi ponghaiya. Kakathumali meeting service hiwui thili program officers bing, kala ishiwui executive bing, kala ishiwui speakers bing, kala ayarwui nungda khalei ithumwui chief guest bing, katonga kapam misālu, ithum group photo session hi leikhavai kaji hi ishi conference committee wui eina chi kaji sādalei kala pastor li yurlaga rāda khaleiya ithumwui aja churches wui eina rāda khaleibing katonga ashima ithumwui lunch chi hostess na ngarumlāksa kaji hi nathum saikorali poluishitleiya, program officers bing katonga chili zangkahaina. Arui ngathor ithumwui ithumli Varewui chānpao khamathā khuirāmiki kajiya Mrs Semijohn Shimrang Wushimsha, ana hivak rāmiranu, ana freelance speaker na, arui ngathor ithumli ana, ithumli Varewui tui chi ithumli ana mizāra. Chieina madam na hivak shokmilaga ithumli leikashi pāngran chi khangarān khuimiranu kaji hi ponghaidalei. Local shongwui einala leikashi sāda, local made sāda machi chila midalei kho madam li. Ishi cameraman bing china ready sāmilu. Ningshire madam li, kakhaneli samkaphangwui tui greetings hi ishi leikashi Miss Somirin Sareo, STNB wui Women Secretary, alila zakmai chitheingai, apam kathāvawui eina rāda khaleina, Miss Somirin na hivak rāmiranu, kala ithumwui leikashi pāngran chila ngarānkhuimi khavai zangmidalei. Local wui machila midalei kho chi nawui center li khungmilāklu. Kakathumali, exhortation, Miss Aluan Kashuk, former Women Secretary, NTNBA, Miss la apam hivak shokmiranu, kala ithumwui leikashi pāngran chi ngarānkhuimiranu. Khamateli ishiwui harvest team wui eina rāda khalei, madam na thānda nawui nao khani chila shokmimiranu, kala ishiwui leikashi pāngran chila ngarānkhuimiranu. Harvest team, madam Tangmi. Hivak rāra. Khanao sāda student donors Ojā Pamreishang Shatsang, kala Madam Tharmiwan Nunra Shimray, ani khanila apam hili pamlaga thākhamei lungli ithumwui frame chi mingailuishitleiya. Hili pamda leiakha thākmeida kakākhuimilu chila pongailei kho. Ojā Pamreishang Shatsang kala Madam Tharmiwan Nunra. Madam Tharmiwanwui chi maleiakha shimkhur mibingla rākhuimipaira cho. Ashima hiva hi continue masāluisei. Madam Tharmiwan shiwui mi any person nala rākhuimipaira. Maleithurakha ishi presentation hi hina kakupsaira. Greetings, Miss Somirin Sare, Women ST Secretary, STNBA. Chiwui mathangli special number, Conference Committee, PWF to Harvest Team. Chiwui mathangli exhortation, Miss Alungwon Kashak, former Secretary, NTNBA. Mathang mathangda atam rākhuimi khavai saklāk eina ngahot. Rimeithuida ithumli Kasā Akhavali kachungkha ningshiya, ithumli kathā khamathā atam samphang khangasakwui vang. Program hi ungshung khavai mi kachungkhana seihā einala yang pangshap lan tinglaga hi zimiksho hiwui vang ngarai mamanda aja ungshung khangasaka Varivarā chili ithum kachungkha masotmingiya. Kala ilila hikathā platform chi kakhamiwui vang, kala nathumwui kakazip hili ilila sharuk khui khangasakwui vang, nathum saikorali STNBA Women Department wui eina kala cabinet saikorawui mathun sāda ringkaphā salām hi thāda hāngchiphunngaiya. Iwui khayāshi ngayilāk kahaiya NTNBA wui Executive Secretary, awui cabinet, kala local hiwui pastor, awui otsakrumda khaleibing, local hiwui awunga kala awui otsakrumbing, hili Women Society zangzangda otsakrumda khalei, aja host church hithāda rungmida khaleibing, rāzang kahai pastor, kala women wui kathānabing, member nathum kachivali iwui ringkaphā salāmla chiphungngaida leiya. Hikathā ringkaphā zimiksho atam ithum saikorali Kasā Akhava china khuirāmihaokida, nathumwui ringkaphā chili ithumla seihānao mangla sharuk hithāda rākhuida lei kho kaji zakmai eina ngasoda hithāda shokkhanganing kasāna. Kala ajawui ithumwui otsakrumda khaleiva Women Secretary Miss Totrinpi lila kachungkha ningshiya, kala awui Executive Committee kachungkhali, athum tongkhalila, athumwui teamwork chi ithumna aja hithāda service hili, kala khangarum hili kathei samphangda khaleina. Ana awui leadership wui azingli, awui executive bingli ngasolaga program hi ungshung khavai, ngaranung ngaranvālaga, achonthang date 22 eina haophoklaga aja date 24 hi rāshung mamanda, zat mamanda khaleiwui alung hili program saikora chi peidava mazangrarthura, kha thāsālala saikorawui vang sokhami atam ngasāda leira kaji hi inala phongshokngaiya. Aya iwui mangāli ETNBA wui Women Secretary nala awui hāngki kaji kala awui katom sangkhangai awui ringkaphā salāmla chiphun papamhaira. Aja program hili speaker rāsāmida khalei ojā ngarā kala sharuk khuimira da lāsak eina, kala apong ayayava eina rāzang kahai nathum saikoralila, nathum kazangwui vang eina program hi mapung phākhangasak haira kajiwui vang ringkaphā salām nathumlila phongshokngaida leiya. Yaruibingna meeting sāhaokida ringphālāk eina pikhui pamkhuirava majida leimara, kha thāsā hi chilala Varivarāwui vangna da katonga khangarumlaga program hi mapung phāngasakda khalei yarui saikoralila ringkaphā salām nathumli phongshokngailuishitda leiya. Host church na kashunglāk eina ringphālāk eina ithumli kazip khangasakwui vang Varivarāwui makhavāta sokhami chila tāshungmilākranu kajipa hila hāngngaiya. Aja NTN Baptist Women Fellowship, NTNBA wui Third Triennial Conference hili sharuk kakhui samkaphang eina ngasoda semkakā kajiwui theme hiwui azing hili ithum saikora mayon ngarumda lei. Kala mangāli matuimi kahaibingnala hiwui apong hili target sālaga mathālāk einala kasatsang khami kala matui khami pao khamathā kachungkhala khuirāmida leira, Varivarāli ningshiya. Iva shilāk eina hithāda hāngngai, Matthew chapter 7 verse 24 to 27 chili pākhayang atam chitharan shim kasā khaniwui chānjam ithumna kapā samphanga. Chili akhana situi tungli shim sākakā kala akhana lunghār tungli shim sākakā kajiwui chānjam hi ithumna kapā samphanga. Chieina rāzangkahai matailāk eina ava ngarā, shimkhur semda khaleiya ava ngarā ithum saikorali Varivarāwui mangāli pingpangmeida nawui shim chi lunghār tungli sākakā, sākhui katheiya avava ngasāda, Tangkhulwui future, kala nawui shimkhurwui, nawui society, nawui church manglārin saikora hi iwui vangla responsibility, iwui role kachungkha leiya kaji hi katongali iwui sharuk zanga kajipa hi conference hili kharā eina ngasoda phaningkhui ngasakngaiya. Kala thangkhameiva ayala hāngpapamhaira, repeat la masāluike, kha thangkhameiva shanao china Varivarāli angayung sikhuihaokida thingrongnala angayung mazangakha maringkapai chithāda, shim chinala foundation mamakangakha manganingkapai chithāda, Bible li mikahai chānjam saikora hi mikumo ithumna phap matākapai eina mamihaimana. Kha Varivarāna ithumwui kashok kazang, ithumna shichinda khalei, kala ithumna mik eina theida khalei chānjam theikhuikapai, tamkhuikapai hi eina Bible hilila ithumli theingasakhaida lei. Chiwui vang eina ina aja ngathor hili greetings khami eina ngasoda saikorali semkakā kaji hi khamatuili pailāka. Kala otsak eina James na kahāng thāda, otsak makazanga hiva aremana da kahāng chithāda, otsak eina sāshokkasei kaji atamli saklāka. Chiwui vang eina situili siphan zingrot rālaga phanthuikapaiya foundation avava ngasāda leiakha nawui shimkhur chi makanglākrala kajipa hila phaningngasakngaiya. Chiwui vang eina okathuiwui yuishat yangshat kala siphan zingrot kharā atamlila nganingkhuishap khavai, khamakanga shimphunga avava semkakā, kala chili malungchānglāk eina Varivarā zangmida shimkhur semkakā avava, akhavava, thangkhameiva avava ngasāshap khavai conference hili kharāmang, ithumwui kakazip, ringkaphā, lumkhalao chimang eina hanungkahai, khamasaili shimānkapai eina hanungkahai mangasāhaila, hithāda rākhangarum atam hili ithumwui vang manglārinli chuikasang hakkasang, kala ithumwui darkar kasā saikora chila Varivarāli pangshap pokhuilaga ringkashapa avava, avava ngasākhavai Varivarāna somiranu kajipa hila hāngngaiya. NTNBA Women Society malingmeiranu, kala ram hili leida khaleiya mibing chikatmikahai saikora chiwui vang Varivarāna mataikhamei sokhami chi tāshungmida kachangkhat Varivarāwui ningyāng khaunga meeting kharung ngasālākranu kajipa hi yarui saikorali iwui ringkaphā greetings khami eina ngasoda Varivarāwui tui akha khanimang eina hithāda katom sangkhangaina. Varivarāna ithum saikorali sokhami atam ngasālākranu. Amen. Ithumwui theme chili, ani, Reverend Late Kashu, Pastor, ana compose sākahai laana. Aja North wui ava ngarāmang maningla, Tangkhulnaobing ava sāda khalei saikorali awui vision, mission, ana shokki kaji, rāki kaji apongli predict sāmi kahai laa chi ithumli aruila ringrumchingda lei, ana okthui eina kānthuihai sālala. Varivarali hanluina ningkashi masotmida lei. Ina angya hānghaira, yaring thorva ngaiteila sāra. Chiwuivang ina hithāda stress vāyaokhala jilaga, ithumna Vareli makatheibingwui marakli kazat tharanli, ithumwui tribal wui sari, ithumwui Tangkhulwui sari hi vailaga pao ahak shok tharanli, thaoki dharma jihaowa. Yang kaphungnaobingwui Vareshi, Vare rāhakshok. Athumla thingkui lungkuili khokharum hi panglāk eina leihaokida, athumwui manglā hi ithumna yuikhuisa jiakha, ithumla athumwui culture hi theikazakzaklaga, awui athumwui shanvai chonvaili ngamanlaga ithum vāya. Kathiwui pa, kathi atamli pao ahak shok hili kathiwui sari saksāya. Kala hithāda preaching vākasā atam tharanli athumwui dress hi saksāya. Kala athumwui tune masātheisālala ithumna tamlaga sāya. Kukiwuili kavā tharanli Kukiwui dress saksāya, kala Kukiwui laa sāya. Kapuiwuilila chithāda sāya. Nagaland vākavākha Nagamese eina sāya. Chithāda Varivarawui paokaphā hi presentation kasā tharanli custom and culture katonga hi ithum kashap eina tangda respect sālaga zata. Ina aring thora atam tharanli, nathumnala kachichāwui shimli khaung atamli seihā sāmilu harvest shimwui vang. Ithum hi Meitei tampakli singing gospel ministry hi, ithum hi singing and evangelization sālaga ithum hi direct aruihon hi Vareshiwui pao hākashok hi evangelist bingli phāthat pamda lei. Aming alungpāshina list khuilaga sāda lei. Kha ithum hi sāda laa kasā eina kavā tharanli, ithumli khikha masāmana. Chonthang irang malāk eina kasā atam tharanlila, ithum pao ahashoka, ithum laa vāsāya. Ithum marakli khangachila lei, kha Varivarawui manglā china ngayurmida, laa hina athumwui yurwui khamataiya akha ngasāya, ya. Chieina ithumwui comedian Joseph and Rangila athumli ngayurlaga, ithum hithāda pao hashok zatda khaleina. Ithumna laa sā, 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 sā kaji tharanli, awo ayibing ngaora sāra kaji tharanli, athumbingna jokes eina sālaga laa chi matuimena Varivarawui aman kasaka tui chithāda hāngtālaga, khalei khaleiya evangelist bing chili, i hikathāwui apongli manglā hi kupmeida theingaiya kajibingwui number khuilaga, chithāda apam apamli shinalaga zatna. Chiwuivang eina ithum apam tharuk shinili harvest team na fellowship shomilaga leidalei. Aja coming Christmas hila Manipurli pao mahāshokpaiakha ishi Guwahatili chivakwui Meiteibinglila pao hāshokpai seihā sādalei. Hithāda Varivarawui pao hāshok khavai vang, nathumbingna atam kasāngkha, ava ngarābing, avā ngarā ojā kayākhana evangelist, pastor kala missionary bing vang seihā sākhami vang, ithum hi lungtumlāk eina kazat samphanga, ningshiya. Ajala chiwui mathun sāda nathumna ithumbingli phaningkhami chi aman saklāka, naodala phaningmiluishitlu da hāngngaiya. Team katonga kashi chi ringphānāra, ila chi miss sālāka, kala nathumla miss sāleilu da khui. Arui ina sāki kaji hi athumwui tune eina, Hindustani tune eina sāhaora. Mavākashung leisālala seihā kasā eina soda, khikha nganāmilu da hāngngai. Phone hi kateo hi. Akshida ri sālu. Khaludi nongmata punsise, karamna lākhi, kadomda zatkhi. ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ, ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯤꯁꯨꯅꯤ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯅꯨ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ꯫ Akshida risāsila. Sound chi kateokha kakāmeikhala. Iwui vang hi vang chi mathāda mashām. Teokha kachui kāmei. Haophok eina. ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ, ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ, ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯤꯁꯨꯅꯤ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯅꯨ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯅꯤ, ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯈꯤꯅꯤ, ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯫ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ, ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ, ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯍꯪꯂꯨꯗꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ, ꯊꯤꯔꯨꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ, ꯍꯪꯂꯨꯗꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ, ꯊꯤꯔꯨꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨ꯫ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯫ So weary. ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯤꯁꯨ ꯄꯥꯗꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯤꯁꯨ ꯃꯥꯗꯅꯤ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯏꯗꯨꯅ, ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ꯫ akshida maningsangngai. Yangngaroklu ngasotnao eina ngasotnao sāda. Wuklungli ringphāser leira da i khui jina, khiwuivang khala jilaga, ithum saikorali kasā Akhavana ithumli zimiksho khamathāla ngarumsangmi, Sunday kaho zimiksho. Kala chiwui alungli zingyat khamathāla khami sāda wuklungli maringphāki da ithum. Chiwuivang eina ina yangngaroklaga akshida manilu chi chiwuivang eina, ringkaphā chi azak eina theingai kajina. Vareli chiwuivang eina rimeikapta, masotla, khayāla, kala ningkashila mingai. Program hi seihā sālaga mikumona sem. Ungshung khangasak kajiya Varena. Chiwuivang eina Varewui themsak mathānai, chili ithum aja ringphālāk eina apam hili rālaga Vareli khorum ngarumda khaleina. Manglāla ringphāya, sāla mathānai ringphāya. Varewui ming tekmateimeiranu kaji hi hāngngai. Hina ngasoda, NTNBA wui Women Secretary akha sāda ngazanlāk eina center li, NTNBA wui center li rāpam kakhui zingkum chiko, 2004 eina, 7 eina haophoklaga 16 eina tangda zingkum chiko ringphālāk eina pamkhui. 2017, 16 li unghailaga 17 wui eina aja rāshungda zingkum shini zatdalei. Town Baptist Church li Women Chairperson akha sāda ot sādalei. Bible nao kateokha tamkhuilaga center li ungkapam, mirinli malaikapai khararchan maningmana. Ringphā kachangkhat iwui khayāshi khangayi North wui pastor bing, kala women wui kathānabing, women member saikora, ningli leikashi, ningkachui chi leishonna. Women Conference hi aja hina kakathumana, iwui atamli khanishi mayonhaira. Ishi Langdang Phungthar Baptist Church li akha, Nungshong Khunoli akha da, akha eina mayonrumma. Miss Yurthing, ithumwui leishiva Miss Yurthingwui atamli third conference women hi mayonhaora kho da pao kashā. Kala ishi Marem Baptist Church na host sāmira kaji shālaga ringphāna chithangwui eina conference wui atamli kathān ungshungni khala da honchingching eina leiya. Rāzangkahai nathumbingla pao kashā eina, ya, NTNBA women leishiya da phaningkhuiserlaga honchingching eina leida leira da khui. Program hi samkaphang eina matui kashapa, laa sākashapa, ojā ngarābing, achon ngarābing, ngasotnaobingwui aming, kala women former bingli phaningunglaga khayākashi khamiwui azak sāda aja Miss Thotrinphiwui thānda khaleiwui alungli khayākashi phongshok sāda chiwui aming katonga zanglaga program li kathei chi kachangkhat ringphānai. Khat Vareli ningshi. Ina khayāshi khangayi Executive Secretary NTNBA, kala cabinet bing, kala leikashiya Miss Thotrinphi Women Secretary, kala John Pamthing President, kala committee bing, kala ajawui conference hiwui committee sāmida khaleibing nathumli kachangkhat songainaiya, kala ningshinaiya, nathumna chikatmi kahai, nathumna ava ngarābing, kala ojā ngarābing, avā ngarābing, ngasotnaobing saikorali samphang khavaiwui program hi semlaga, aja ithum ringphālāk eina thāda samphangda khalei chi kachangkhat nathumli ningshinaiya kaji hila ngainaiya. Program hi khangachei kateokha leira chi aya, Saturday ngathor hi iwui greetings kazangna. Committee bing ithum ngasan ngarumlaga ojā ngarā kaikha, aja Sunday hi mazangki jihaoda ojā Ninglungwui china Saturday li khunghao, ojā Varemina khuimihaira. Ili Sunday hi ngathor hi hāngmilu jihaida, greetings hi milu da ishi chi khayei ngarumlaga, angayā chi exhortation la teomeikhala hāngrok haosei da. Raida iwui vangva ringphāna kahaina. Thangkha samkaphang sāhaida kahāngla hānghaina. Laga program hi chunghaida, atam chila ngachida, greetings la kateokha, laga exhortation la teomeikhala hānghaorali da, laga nganingkahai kasāna. women wui thotchanli kapā chi Transi Center li vākapam chitharan, aja ithum souvenir lila zangser papam haira, women promoters kala women secretary sākasābingwui zingkumla sangmiser haira. Miss Kathingwui atamli thotchan kapikahai chi phalang eina kapā samphanga. Iwui mangāli aming mapanluike, promoter sārākahai women secretary bing ningshi kachangkhata. Kala ina chiwui alung chili rāzanglaga ara iwui thili Miss Yurthing eina Miss Thotrinphi rāhaira. Iva ngazanlāk eina otram rāngathuiya. Nathumwui katom khami, Varewui lungshan khami manga eina mang otram rāngathuiya. Aja khangachei chiwui alungli Miss Thotrinphi eina Miss Yurthing ot panglāk eina sāmamanlaga shok, Miss Yurthing shokthuihaira. Kala ajawui atamli, Miss Thotrinphiwui atam hili ava ngarā hiyākhawui manglāli hommida khalei Miss Thotrinphili ningshi kachangkhata kaji chi hāngngaiya. Program hi samphanglaga theme la mathāna jina. Semkakā kajiwui apongli ithum machukngarum khavai da topic bing chila yangtālaga, speaker bing chila hithāda ojā ngarābing, ma'am ngarābing, miss ngarābing hithāda ngasotna mang sāhaida samphangngaina da kharā kasāna. Matui mamanlaga, rāmamanlaga, ngahānmamana program li kazangbinglila. Angayā hi ishiwui Worshipem, Miss Worshipem chi samphanglaga, samphangkharao sāda iniwui samkaphang chi kathāda samphanglei jilaga, Miss na shimpānhaira chang da hānga ili ya. Chieina nali na khipāna hāngkhala da hāng chieina, na makapiklu da ili ya. Angathor chi, angayā chi shi, shimānli zang china, angathorla ngathor thak thuilaga, Miss na shimpānhaira chang da ngahāna. Nali khipāna hāngkhala ji. Na makapiklu da hāngli china, iniwui samkaphang chi chang, thāda leishilāk eina samphangkhui. Ringphānāya, North wui ngashan, North na ringrāda khalei mirin, kachangkhat North akha sāda rākapharā, shanao yang i regret masālākmana, ringphā kachangkhat, ningshi kachangkhat kaji chila hāngngaiya. Ringphāna kho nathum katonga church wui eina ramwui eina rāda khaleiya pastor na thanphunglaga delegates bing, kala youth wui kathānabing, rāda khaleibing saikora nathumli ningshi kachangkhat kho, hunkha thāda zimiksho khani thangmang hithāda Varewui shimli zanglaga, ithum hithāda masot chikat khangarum, khorum khangarum, thot khaleak shimāng samkaphangna ithum samphangching machimara. Chiwui vang eina asaklāk eina khuilaga, kachotla kachungkha khānglaga, lanla kachungkha tinlaga rāda khaleibing chi kachangkhat ningshi kho, ringphā kho kaji chi hāngngai. Ishi Marem Khullen Baptist Church Yaokhom Ojā Yonna thanlaga deacon bing, kala member bing kachivali ningshina kachangkhat, songai kachangkhat, nathumna otram ngatheimida khalei hi aremma mangasāmara kaji hila hāngngai. Ara kasat kasang hi ina tuikhur akha khanimang hāngga. Semkakā kajiwui alung hili, ava ngarābing, kala avā ngarābing, nao ngarābing, Vareshi shimkhur ngasāhaoda khipākha pheikatā ava masāngaimana, kala pheikatā nao mangasāngaimana, kala pheikatā avā mangasāngaimana da iva shitsanga. Semkakā pheikarli mazatranga kaji eina i mahāngngaimana, zatda lei. Kha aja hi theme akha sāda semkakā kajiwui apongli zatda khalei shongza hiwui alungli aya kho kānthui kahai, kala aja zatda khalei, kala Varena mayāmisākha akhama zatkida khalei hiwui alungli ithumna mathāmeida zatvā khavai kaji hi machuklaga, semkakā kajiwui apong hili ina hithāda hāngngai china, zangphalungki kaji kachungkha leisāra. Topic matuimida khaleibing chinala matuingarokserda lei, ya. Kha ina hithāda iwui shong einala thāda kasatsang khangai chi kathā khalei jilaga, semkakā pheikarli zatchingsa jiakha, atam kachida ava akha sāda, seihā sāching kaji ava akha ngasāphalungra kho kaji hi hāngngai. Kala Vareli phāching kaji, ngathor thuilaga, khuktilaga, petli seihā kasā ava ngasāchingphalungra kho, nathum sāda lei, chi continue sāphalungra. Khiwui vang khala jilaga, seihā kasā hina pangshapna kaji hi ithum mamalaihaiasa. Ava ngarābingwui seihā kasā Varena shāmichinga. Ava ngarābingwui seihā kasā pangshap leilāka. Naongarāwui vang, gahar ngarāwui vang, shimkhurwui vang, kala yurwui vang pangshap leilāka kaji hi hāngngai. Seihā sāchingngaikha ithum semkakā pheikarli zatshapra kaji hi hāngngai. Kakhaneli katom kathei ava, khokkha sākhangai ava ngasāchingphalungra. Aja atam hili katom khami vāthaira kaji ithum hāngngaroka, ya. Kha negative i chi chungda mahāngngaimana. Kala khokkha kasā hi vāthaira kaji hi hāngngaroka. Kha North wui ava ngarābing, ithum katom theiphalungra. Kala khokkha kasāli leishiching kaji ava akha ngasāchingphalungra kho kaji hi semkakāwui pheikar chili zatching khavai kaji hila hāngngai. Kakathumali leikashi kaho hi ithum leiching phalungra. Leikashi hi ithumna khare maningmana, ithumna 1 John 3 wui 16 chili ithumna pāching kahaina, ya, okathuili Varena leishina kahai vang kaji hi. Kala 1 John 4 wui 19 chilila ithumna leishi khare maningmana kaji hi kapi kahai chi ithumna pāshon haira. Pākhuilaga ithum leikashi mirinli ringching phalungra. Leikashi tangkahai, leikashi kānkahai thotna da matuiya. Ava ngarābing, ithum North naobing, leikashi hi kānkahai mangavāmana. Leikashi kānkahai tharanva ithum maringpaimara. Varivarawuili, Varivarawui otram khangatha, kala Varivarawui mi akha sāda leilakha eina tangda ithum akha eina akha leishi ngarokra. Leikashi kānkahai kaji hiva, aja ithum North wui alungli chi maleingasaksa, ya. Katungkakā mirinli leihaowa ithum, ya, hunkha marakhaliva maleishi ngaroklāk kaji thādala, preigaharla naongarāla, kala shimkhurbingla chi naongarāla leipaiya, kha chi ithum chi mangasā phalung, ngasunkhui khavai ngasā phalungsa, leikashi ithumwui alungli leichingsa, chithākha semkakāwui pheikārli zatchingra kaji hila hāngngaiya. Kala khanaowali 4 li, number 4 li ina hithāda hāngngai, ithumwui shitkasang. Shitkasang hi mataikā ngasaksa, ya. Ithumwui shitkasang kazan haoda, da mapamshon haiyasa. Khiwuivang khala jilaga, ithumwui shitkasang hi mataikā ngasaksa. Khiwuivang khala jilaga, shitkasang khalei hina ot saikora hili yuishapa, ya. Shitkasang kazan kahai chitharan, shitkasang vāt kahai chitharan, ithumwui mirin hi shimānda leiya. Aja naongarā kachungkha shitkasang vāt kahaiwui vang eina khalatta shimānda lei kho. Ithumwui wuk khanangmeikap kaji akha, ina iwui ministry sārāda khalei ava ngarābingli ngayurlaga, nathumlila ngayur, kala ara town church wui ava ngarābing, thingkha kānhai kha ishi preinaobing, ya. Chili ngayurlaga ot kasāwui alungli, malung tunglāk eina ina hāngching chi akha lei. Pingpanglāk eina mayarnaobingla, ojā ngarābing, kala ava ngarābingla, naongarābingla, mapi mapamla Varivarawui pao hāshokda ithum, ya. Hāshoka, kha chithālala, naongarābing, gahar ngarābing, kala ava ngarābing, kaikha shitkasang kazan haoda khalatta shimān kahai shokshon kajina. Wuk khanangmeikap kaji akha iwui vangva, ya, ithumwui otram khangatha hi mavāshunglākrangla mo chang. Mayarnaopa china, shanaopa china, avapa china, avāpa china, shitkasang kazanda, ya, iwui vang chihān khavai maleimana, ava avāla, nao, iwui chinaongarāla, kala Varivarala da makhalei atam, kaphaning atam chang chili, ya, i maleisākapai chang kaji hi shon china, ya. Mi akha, ya, pastor akha, evangelist akha, chi atam chang chili leini chi nao chipa chili kanra chang, awui manglā chang chi kahao shon chida. Chieina shitkasang hi ithum mangazan ngasakhaisa. Shitkasang hi mathālāk eina ithum shitkasang hi leichingsa. Suitā kahai mangasā ngasaksa kaji hi hāngngaiya. Shitkasang hi leiching kahai chitharanva semkakāwui shongfa chili zatshonra. Thang mathangkha North hi, aja iwui atam eina yanglaga kashungmei mamānda zatda leida. Ringphānāya, ya. Kashungkhameiya thakli kākhavai, semkakāli, mirinli ringchingsa kajiwui vang eina theme hi khuikharāra da khuiya. Chiwui vang eina, ina aruishilāk eina point mati hi hāngda leiya. Ina khamatuili atamla maleithuda, mungshung mavāshung chungkha leihaora. Kha points bing chi, nathumnala shimlila ung machuklaga, shāchinghaira, kala hiva nganāching kahaina, hāngching kahaina da makhuingasakngaimana, khiwuivang khala jilaga ithumwui mirinli leida khaleiya, ithumna ngasungda khalei hi, okathui hi konglui kahaiya okathui ngasāhaoda, ithum seihā masāthura jiakha, ithum katongkhami mirinli maokthuithura jiakha, ithum leikashi vātngarokhaira jiakha, shitkasang hi ngazanhaira jiakhava, okathui konglui kahai ngasāhaoda ithumwui vang kachungkha leihaora. Chiwui vang eina, leikashi rāzang kahaiya saikorali, ithum ringvākida khalei mirin hiwui alungli, ithum hithāda kazip kharumwui alungli, ithumwui iwui committee bing kaikhava mawon sāthuihaira. Women wui secretary, promoters bing kaikhala mawon sāthuihaira. Phaninglaga leishina kachangkhat chida. Ya, kha ithumna phaningluishit kaji atam chitharanva, o, Varivarana athum, ithumna leishi langmeikharda, Varivarana athumli leishimeihaolu mo yang da phaninglaga, athumwui manglā, athumwui phasā chi ningtonglāk eina horsang khangachon maningla, ithum pangshap maleithu jida. Chiwui vang eina hunnakha okathuili, thotkhamang ava rāsāda khaleibing, thotkhamang yaron ngalā sālaga okthuida khaleibing, thotkhamang avā sālaga okthuida khaleibing, katonga ithum akha eina akha katongngaroklaga, akha eina akha leishingaroklaga, akha eina akha shitkasangwui alungli katomkāngaroklaga, ithum seihā sāchinglaga okthuisa kaji hi hāngngaiya. ram hi akhama ithum ungser ngarok haora, kachithā sālala, NTNBA women malingmeiranu, ya, ringphāmeiranu, ava ngarābing, ithum hithāda masamphangchingmara kha, Varewui leikashi chiwui alungli okthuida nathum okpaimeiranu kaji hila hānglaga khanaowa sāda iwui greetings kateokha, laga exhortation kateokha, china kahāng tanghaoke, ningshinaira kho, ringphānaira kho, NTNBA Women Forum la khamathā semmihaida lei, otla mihaida lei kala, women Marem Khullen Baptist Church kachungkha ningshihaira kho, nathum katongalila ringphāmeiranu kaji hi hānglaga tanghaoke. Mangāli sharuk khuimi kahai nathum saikorali ningkashi mida lei. Ara scripture reading, Mrs. Tondon Muirang, Chairperson, Phungyo PWS. Chiwui mathangli pulpit hymn, Nongpi Khullen Women Choir. Chi kuphailaga ishiwui matuimi, Mrs. Semijohn Shimrang Vashumna awui atam khuimiranu. Aja matuimina pheisin sāpai khavai ithum Bible akhum kathum mati eina yangrumra. Bible kasingbingna 2 Samuel chapter 6, verse 1 to 15. 2 Samuel chapter 6, verses 1 to 15. Tuikuina ningkhami oko Jerusalemli huikhaung. Davidna Israelwui mi 3000 kapangkhui kahai chi kazipkhui luishitta, kala cherubim tungli chipam kahai saikorawui Proho Varewui ningkhami oko pali Judahwui eina khuikā khavai ali khangaso saikorali Davidna thānvai. Kala kaphung tungli kapama Abinadabwui shim eina Varewui ningkhami oko chi akhuida seigari kathar akha eina phunga kala gari kathar chi Abinadabwui naomayarana, naomayara khani Uzziah eina Ahiona na thowa. Varewui oko chi zangda Ahiona oko mangāli zatta. David kala Israel shimkhur saikora mathānthup eina Proholi masot chigatda laa sālaga kala tingteila, tambourine kala castanetbing kala cymbalbing singda ringphāngaruma. Kala athumna Nakonwui lanpumli ungkashung eina sei konglui haida Uzziahna pāng kating shokda Varewui ningkhami oko chi yonkhui. Kala Vare Uzziahli malungvāt haowa. Kala Varena ali sāthat haowa. Khikhalajila ana oko chili apāng eina sāzi haoda Varewui ningkhami oko ngalem chili thihaowa. Kala Prohona Uzziahli shaothat kahaiwui vang David malungvāt haowa, chiwui vang apam chili Perez Uzziah phokmi. Chithang Davidna Proholi khangacheewui vang Prohowui ningkhami oko hi iwuili kathāda khuiungra khala jihaowa. Chiwui vang Davidna Prohowui ningkhami oko chi Davidwui keinungli makhuiungngaithuda ngateida Gitwui Obed Edomwui shimli haihaowa. Kala chili kachāng kathum haida Obed Edom kala ashi shimkhur saikorali Prohona somi. Varewui ningkhami oko kahaiwui vang Obed Edom shili kala ashiwui khaleilei saikorali Prohona somihaira da awunga Davidli rāhānga. Chieina Davidna mathānthup eina Varewui ningkhami oko chi Obed Edomwui eina akhuida Davidwui keinungli khuiunghaowa. Kala athumna Prohowui ningkhami oko chi phunglaga ngasām tharuk kakhui eina ana mukka akha eina asā kaphā seinao akha da thuphayai. Kala Davidna khamanaka ephod neilaga Prohowui mangāli yang eina pheichak sāi. Chithāda sāda Israelwui shimkhur saikorana talukhon kala khavaokhon eina ngasoda Prohowui ningkhami oko chi khuiunga. Hi kharinga tuina aruila Bible akhum akha yangluishit phasei. Bible kasingbingna Nehemiah chapter 4, verses 1 to 15 chi yangluishitsei. Nehemiah chapter 4, verses 1 to 15. Ithumna phākho chi sākāda lei kaji Sanballatna kashā tharan a malung thuilāk haowa kala ana Jihudinaobingli zei kakharui tui kachungkha hānga kala achina ngarāwui mangāli kala Samaria raimibingwui mangāli hithāda hānga, khangazana Jihudibing hi khisāli khala, athumna otbing hi sākhuiluirala, athumna thuphayārala, athumna thangkhawui alungli sākupshaprala, mei chuikahai kala khor kasāk kahai ngalungbing hi eina ngamuikhuilaga sākāluishitrala. Ammonwui rao Tobiala awui ngalemli nganingsāda hānga, ma athumna sākāda khalei hi ramfuna kānaisi kaje chishapra. Nganāmilu, O ithumwui Varivara, kaje ithumli ningkachai haira, athumwui zei kakharui chi athum khalattawui tungli tāranu, kala athumli tukvā khavai pamli ngapon thuikhavai mihaolu, athumwui khayon mafukhamialu, kala athumwui morei namikyanwui eina mapheomialu, kaji shim kasābingwui mangāli athumna nali malungvāt ngasak haira. Chithāda ithumna phākho chi sākai kala kuimareida ngavei chi ngahunshing kahaowa, kaje mibingna ningli ot sālākra kaji hi leihaowa. Kha Sanballat, Tobia, Arabwui mibing, Ammonnaobing kala Ashdodnaobingna Jerusalemwui phākho kachipho mangā vāda apam saikora ngasunki jihaira kaji kashā tharan malungvātlāk haowa. Chieina athumna Jerusalemli rāngararlaga pungkapā khavai ngathumda ngakuka. Chieina ithumwui Vareli ithumna seihā sāi, kala athumwui eina kanmi khavai ngashun ngayā matheila mayonkhami raikān hāsanga. Kha Judahna hānga, ot kasābingwui pangshap ngazanhaira kala hothap kachungkha leili. Ithumna phākho hi masārarthura, kala ithumwui yangkashibingna hānga, athumwui alungli ithumna vāda shaothatlaga ot mangasām ngasakranglakha athum matheimara. Athumwui ngalemli kapam Jihudinaobingna ithumli tharāshida khaleilei apam kachivawui eina athumna ithumli rāngararla da hānga. Chiwuivang eina shangshangwui athishurda raikhai kazei malā shichinlaga phākhowui khanuk khanema khamasai pambinglila ina raikān phāsanga. Kala ina yanglaga ngarkarthuida wungnaobing kala yarui saikorali hānga, athumli mangacheealu, phaningunglu, rai khamatai khangachee khangachā Proho ana nachinā ngarā, naomayara ngarā, nanaongalāva ngarā, napreiva ngarā, kala nathumwui shimkhur saikorawui vang ngararmira. Varena athumwui khangarān maungshung ngasakthura kala ithumna theihaira da yangkashebingna theikahai tharan ithum saikora phākho chili latungda kala ichichāwui ot chi sāi. Aruila New Testament shongwui eina akhum khani pāruishitphasei. Ephesians nawui chapter 22 to 26. Ephesians chapter 5, verses 22 to 26. Preiva ngarā Proholi hamkasang thāda gahar ngarāli hamsanglu. Khristana awui phasā church wui akhava kasā thāda gaharana preivawui akhavana kala Khristana awui phasā church wui huikhamena. Chieina church khalattana Khristali hamkasang chithāda preiva ngarānala gahar ngarāli hamsangchao phalungra. Gahar ngarā Khristana church li leikashi thāda kala chiwui vang akhalattawui manglā chihokhami chithāda preiva ngarāli leishilu. Awui tui eina tara eina kapheo thāda pheohailaga church chi Vareli tharchikat khavaina. Ephesians chapter 6, verses 1 to 3 chi akhashida yangluishitsa. Ephesians chapter 6, verse 1 to 3. Naoshinaobing, Prohowui mangāli nava navāwui kahāng nganālu, kaje hi nathumna sākhangayi khamashungana. Nava navāli khayāshilu, kaje hi ngashitmi kahai ningkhami kharena. Chithāda sākha nathum ringphāra kala okpeimira. Kharinga tui nganākhui kahai saikorali Varewui makhavāt sokhami tāshungmiranu. Amen. Seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, nawui kharinga tui matuikhavai, nawui kathara hanphut panli nganingda lei. Iwui wuklung nana thei, iwui seihā kasā nana thei. Langmeida hi rāzanghaiya ithumwui kakhaowui seihā kasā, kahon saikora nana thei. Varivarā Manglā Kathara, ithumli rāmatuimilu. Ithumli nana nawui khanā kala nana nganākhui ngasakkhangai athishurda matuingasakmilu, kala nganākhui ngasakmilu. Atam hi nawui pāngli horsangda lei. Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Semkakā kachiwui theme hi achonthang 22 tarik eina haophoklaga arui rāshungda matuirākahai, laa einala sākahai, exaltation eina mikahai, greetings li rākhamili lapaiya. Kala ithum apong kateiteida sharuk khuimikahai seihā kasā eina lapai, Bible kapā eina lapai. Nganārā, nganārālaga ila chili nganā mamānlaga, aya choreography kasā china tangdala chiwui maram chili zangzanglaga sārākahai chi i thākha khi matuisikhala chang da machuk kachina. Chili zangser kahaina, kapā chilila khamatui laa kasā chilila zangser kahaina. Kha i achiva kateokha ithumwui mirinli, thangthangwui mirinli shokda khalei kashok kazang chi kha practical sāmeida matuihaoga. Nathumna matuiserhaida i chi matuiphai maleimada ina prepare sāhai chila ngacheilui china. Yo, da chila matuihaira, chila shāhaira, chila nganāhaira, chilila thāda repeat sāluiphura da machukluilaga ina thākha, ina kha practical sāmeida i kha matuihaoga da i chi phaningkhui chi kasāna. Itao Philazannala, da khangatei rāmatuikahaibingnala, ningshinaira kaji tui chi hānghaida i repeat masāluika atam maleithuda. Chi makasāwui vang maringkaphā masāmilu. Kha chili akha hānghaoga. Maremnaobinglila ningshinaira ko, sheba kasāla, nashila chothaira, kajila tarākhala rāmatuihaira. China ila maremnao akha sālagala, thāda himang matuikhuihaoga. Nathumna chithāda ningshinaira ko, nathumna hithāda hāngmihaira ko, da sāmihaira ko, chotnāhaira, o nashi chithāhaira, da rāhāngserhaira. Mai, nathumna hāngkhami vangla ningshinaira ko. Ina maremwui matuna ina chang. Kha aja semkasā kajiwui theme hili yangakhava, maremwui vangva hakmeikap kaja atam da, privilege lākda, marem matānar thāda mara. Sinā lupā lan chila haihaosa. Sinā lupā lanwui chila nik haihaosa. Tam machukhaira kha, maremnao, preinaobing, gaharnaobing, naoshinaola zang, youth bingla zang, ungshung rāshungda zanglaga ot sāya kajiva shālāk kahaina. Kha marem matānar mara. Varivarāwui otram khangathali semkakāli, 2023 li maremnaobing chiyākha chothaowa kaji chili tamkakhui thangkhamei zangda leida. Sheba kasāla tamkhuiya, iram pashi aja hili shebala sātheisangmeihaora da shitsanga. Iram hi aja hili hi mavāshungthura da kaji chi, iram preinao aja hili tamkhuilākra da iva shitsanga. Mili shingahān makathei mavākashung chila, iram pashi chili vātda leida kaji chi aja hili tamkhuira. Tarākhala tamkhuihaira. Kala shimli rākazunbing lapaiya. Kala nathumnala theihaira. Kaikha thāda, ringphālāk eina zanghaira ko jida ringkashi kachungkha convenient makasāla leida leira. Kha thālala, chili ithumwui vang tamkhuikhavai kachungkha leida leida. China maremwui vang matānarlākmana kaji chi hāngngai. Semkakā chili maremli semda khaleina, achei areiwui pongli lapaiya. Seihā kasā, ya, ithum zingyat kathāunikhala, ithum meeting kathāda rungnikhala, khu kateonaona kathāunikhala da khamachuk chiwui alungli sākhavai maleimada Varivarāli kachihān seihā kasā chila thukmei khangasak. Seihā kasāli Varivarāna kathāda ngahānkākhala kajila theikakhui atamda. China maremwui vangva reisanglāk kahai atamda. Sāpaiakha hikathā atam hi privilege na da khuilaga naodala rāsāluira rāsālu. Naodala maremli sāpaiakha sāluilu kaji chila hāngkhangaina, iramwui vang matānarlākmana. Tamkhuikhavai sera. Ajawui theme semkasā kaji hili, nathumnala Bible tui ina tarā hāngtuihaira, ina rimeikapta semkasā chili, katonga semmei, phei katā kajili mazangda lei. Kha i aja chipa chi mashichingngai chi, phei katā kajipa chi. Semkasā kaji hili khani leida leida, semkalākda leida, mashunglāk einala semkakā leida lei. Kala negative einala chang, mamashungla shim semkādala khalei leida leida. Laga chila thāda ring chi. Mamashungla shim semkālala thāda ring chila. Mashunglaga shim semkālala thāda ring chila. I chipa chili base sāngaina aja. Okathuili, ili mikahaiwui alung topic hili yangakha, okathuili shimkhur kaji hi. Varivarana Genesis li yangakhava, aya Genesis wui maramli itao Phalazannala hānghaira chang, kapāla pāshokhaira Genesis chapter 2. Chiwui china pākha. Shimkhur kaji hi Varivarana, Varivarava leikahaina da. Khikha okathuili, okathui chi marārang, okathuili maleirangkha thāda Varivarava leihaira sai. Chiwui kakhane chi shimkhur lei jida. Next to Varivara chi shimkhur lei jida. Nation kajila marārangkha, iram aram, chiwui khu, chiwui jat da marārangkha shimkhur kaji hi lei jida. Varivarana shimkhur kaji hili aman saklāk eina khui ji. Chieina shimkhur chili khiwuivang eina shimeida hāngsa jiakha, aman khiwuivang eina hiyākha sakhao khala jiakhava, relationship khangashik, shimkhur jiakha laksāda khangashik kaji hili. Chieina khangashik relationship kaji hi, ithumwui Bible li yangakha central theme, Bible wui, kharinga tuiwui central theme hi khangashikna jida, Varivarana. Relationship kajina jida. Theme, Varivara, chiwuivang eina ithum hi khangashik kajiwuivang eina redemption, huikhami kaji hila kharā da, salvation kaji hila kharāna jida. Chieina ithumwui relationship khangashik kaji hi, ithumwuiva hi central theme na jihaola, Bible li makhetshok kapai, rimeikap kaji chi, hina jihaola. Chiwuivang eina relationship kaji hi, theikhavai jihaida, Varivarana shimkhur kaji hi rimeikapta, yang unit akha sāda, institution akha sālaga kasemna jida. Ithum rimeikapta chi phaptāsa. Varivarana chithāda semhaokida, ithumwui mirinli. Ithum mikumoli semhaokida. Mikumo mang maningla, thingnā ruhala zangngai. Ithumli hili leida khalei Varivarana mikahai nature chila, mikumo, thingnā ruha, sāyur vāyur, katonga kathāda ngashikra chila, iva chiwui chi maningmakho, kha mikumo mang maningkho khangashik kaji hili. Tammeida hakmeida vākha chila vākho, chiva chi hāngngaina kha, aruiva mikumo chida, iva chima chili, thāda, teomeida mashumeida zanglaga chiva chili kharing kasākho. Chithāhaoda, Varivara eina mikumo khangashik hi, hilāka da theikhui khavaiwui vang eina shimkhur kaji hi, yang, mikumona mik eina khangashik hi khilākla da theikhui vang eina shimkhur kaji hi khamina jida. Chithākha Varivarawui plan liva, mansaklāk kahaiya, matailāk kahaiya kaji chi hida. Kha aja ithumwui thotli, shimkhur kaji hili, mi kachungkhana sakta makakhui kathāla leida lei. Saklāk eina khuilaga shimkhur semda khalei mi maleimana da mahāngrarmana. Leilāka. Makhalei hiyākha shimkhur ngachaili, saklāk eina Varivarana mi chisin kahai shimkhur chi hi, hilākna jida da yang, singda khalei shimkhur leilākda leikho. Yangkhui shikhuilaga, ashiwui shimkhur ya kaji mi leilākda leikho, chi chila hāngngaiya. Shimkhur hi aman saklāka, aman saklāka. Chieina ithumwui ava actor la actor da yang, Michael Fox da, khanganuinaobingna theira, khararnaobingla theira, nganuilāk kahai actor maninglaga ava. A kathā, chang, cinema li, movie li yang, act sāmida khalei a kathāli, mina interview sāda, nawui vang hi, shimkhur hi khi do, chieina. Iwui vangva, shimkhur hi, khamataiya maningmana, kha shimkhur hi, saikorana jida. Yang, family is not an important thing for me, but family is everything. Awui tui chi masaknamla. Yang, family ki shimkhur kaji hi, thāda mansakla, important sālāk kahai maningmana, kha shimkhur chi hi, ot saikorana jihaoda awui vangva. Yang, shimkhur kajiwui aman kasak chi athum eina tangdala chithāda thei jila. Ithumli Varivarana Hebrew 3 wui 4 li yangakhava, "For every house is built by someone, but God is a builder of everything. Yang, shim chi mikumona semda, semkālākda, kha saikora alung chili zangda khaleiya. Yang, alung chili zangda khalei saikora chi Varivarana, chiva, Varivarana kasemapa chi Varivarana chi. Khamathā building hi mikumona sem, hiyākha khamathā building hi semshapda leiakha Varivara chi, shimkhur chi, chiwui kasema, saikora chiwui tungli semda khaleipa chila, yang, kasemapawui kasemapa chila, chi Varivarana da, chithāda ithumli hānghaida lei. Iwui topic na Christ-centric family da sāngailei, kha i Christ-centered family da shichinhaoke. Ngaraichā sālapai, kha ili chipa chi, ina chipa chi thāda shichin, kashichinna phāmeiki kaji thāi da i pākhuida lei. Chieina Christ-centered family. Khristali alungli kachizana shimkhur da leida lei, iva Tangkhul tui khalatta ina majimnei mathāna da lei. Khristali alungli kachizana shimkhur. Khristana, Jishuna, shimkhur chiwui alungthung chili ngathor, ngazin, ngashun, ngayā direction milaga, chi athishurda kharinga shimkhur ngacheelākda leida. Chipa chi ngacheelākda leida. Ithumna aja chi phāngarumsa. Iva thuila, oh. Iva Rupheinaova maningsāmada, iwui kapharā eina. Iva Western ngalā ho. Somdal ngalāna iva. Ithum hi Western ngalāna, Northern ngalāna, South wuinana, East wuinana, kaji hi ithum hi kateokha leingarok serda, yang, ina hānghaoke, ajava, iva Somdal ngalā kho, thālala, Varivarana ili kharinna khaleilaga, Maremnao, Rupheinao, ili yaron khamathā akha, yangkahao vashum hoda leisāda, Varivarana nawui kho da mihaida, chili phukharā. I hili phukharā hi mistake eina, phap matāla phukharā maningmana, theitheilaga phukharāna. Varivarana na ashili phuvāra, apam chili phuvāra da i theilaga rālāk kho. Chithāda rāhaokada, Varivarana hi, na hili thizangra, hili phumki kajina chi chi. Theilaga, shanao akha sāda aya philā zan na mahāngla. Ringphālāk eina, i mayarnao sāsā chi chi phāra china, chithāda sāhaida i Somdalli pamshonki kajina da, ning shikinaoli khala mazang thathamna iwui mirinli. Shanao kasāwui ringkaphā ningyāng khaung chieina, Marem hili phurā chila. Phurālaga hili thisangra da phukharā. I gaharali, Varivarana samphang ngasak haoda, chili leishilu jihaoda, leishihaida, i awui shimkhurlila leishi chi. Maremnaolila leishi chi, Rupheinaolila leishi chi. Kala NTNBA hili leida khalei mi katongali leishi chi. Chiwuivang eina semkasā kaji chili iva chang, NTNBA wui member akha da. Full-fledged. Nathumna mamayāsāmalapaiya. Kha iva NTNBA wui member akha da iva. Iwui message chi chithāda nganāmilu. Maningla, ava Somdalnaona jida da nganāhaiakhava, bichar sāra ili nathumda. Ina thei bichar sāra. Laga ithum mayarnaobingna chang, mati bichar sāda leilaga, shanaona hangphangā khaluila bichar sāki kajina. Ithum shanaowui ning kakhalui ye. Hithālaga khalui vāhailaga, ung ngalatlui fuki kajina, khanishida ngalatlui fura. Khamanangwui level chi. Laga chi khamanang chi chang, mashungda mashichinthura jiakha, chiwui khamanang china, nalila ilila phengphok ngasakki kajila. Chieina, iva chang, nathumna ili khi bichar sānila sāngai sālu thāda, khaninglaga iva thāda NTNBA wui member na. Chithāda nathumli hāngngai. Chithāda leishina haokada, semkasā kaji hili zangngaiya. Naoshinao hili khanganuinaobing, ithum preinuibing jihaorale, athumna theilele, C-drama, Chinese wui drama khayangbingna theira chang, movie khayangbingna. Akha phaolāk kahai akha lei chi, mahāngmara ung yangngai jina. Akha lei jila, chieina. Chili drama chi ngareo ngareolaga kuphaira chieina, Chinese bingwui yang, zakkashi, khamathā, kakashung, mavākashung katonga chi drama chili shokhaolamo, kashangnao, kachamnaobingwui yang shokhaolamo, chieina Chinese wui drama wui director bing, yang producer bing chili sue sāhailala. khikhala, court li sue sāhai, nana ishiwui shimkhurwui, nana ishiwui company wui, nana ishi chiwui vang eina ili yanglaga, ili a khayak khavai sāna, ili aja hithā khavai sāna da sue sāhai dala, court li yang. Aja i practical sālāk eina matuike, ishi North li shokda khalei, nathumna ili court li thanvai pa shi. Semkasā kachiwui chili shimkhur jihaira. Ithum aja preinaobing, youth bingla rāzang, i avāngarā kachungkha, ithum gaharnaobingla zangserda lei. Hili ina hānghaoke rimeithuida. Nathumli ina hānghaina va khikhala, semkasā kachi aman saklāk ko. Rimeikapta, Varivarana shimkhur relationship kaji hi, Varivara eina mikumo khangashik hi, shimkhur eina theingasakra kaji hi, kachi eina theingasakra khala jiakha, rimeithuida Adam and Eve li Varivarana prei gahar sāngasakda khalei yang, na gahara, preiva da leida khalei hi theingasakde, naongarā eina mahaophokmade. Preiva eina haophokki jide. China shimkhur semkasā alungthungli kazizana, Khristali kazizana shimkhur kaji hili, prei gahar hina haophoke. Shanao, mayarnao, prei gahar hina haophoke. Prei gahar khani hiwui relationship hi important sānai, mansaknaiye. Prei gahar khaniwui relationship hi makatheiya mibingna Varivarali ngashika kaji hi, ngashikda leira, kha mapung maphāmara. Preinao gaharnao sākahai mibingna theiserra. Prei gahar khaniwui khangashikwui kasak kapai, ringkaphā ringkashi hi preinao gaharnao ithumna theida chang, shimkhur khanina rālaga khangashikwui kasak kaji hi ithumna theilākda. Prei gahar khaniwui khangashik kaji eina exclusive relationship. Khipākha marāzang, alungthungli khipākhala marāzangpai. Khani, shanao ngalā mathāsik kahaiya, nganuichon kahaiya, actress kathā shanao china, nani prei gaharwui alungli, mai nganirser kahaiya, prei gaharwui alungli marāzangpaimana. Ava avāla marāzangpaimana. Shimkhur chinaongarāla marāzangpaimana. Exclusive relationship. Khani va. Relationship. Ithum chitheiki jidai. Prei gahar khani hili chang. Aja, ithumwui relationship hili, Varivarana nao hili, shimkhur hili, nani khani mathālāk eina, ashee, naniwui ashee ngarumlaga, pharākhui kahai nao khani hi, mati hi, chishat chi, nganaolo kaji chi, nali ili in charge khamida, mi khipākhali khami maningda. Kha ava avā maleimada, marānao sāthuihaoda, nganao khavai caregiver hoi, nganao khavai mi, yang, khaleipa chi, chiva exceptional na. Kha God's original idea, Varivarana ithumli shimkhur kaji hi, mikahaiwui idea hiva, khikhala jiakha, prei gahar khanili shimkhur semlu da khamina, naola mira ji, lanla mira ji, yangla mira ji, ningla mira ji, katonga chi shimkhur semlu, asheelila. Chi ishimangli mamimara. Chi ishimangli mamimara. Asheelila mira, nasheelila mira, mikdongli mira. Chieina kachichā asheewui shimkhur chi ngarin theilāk eina ngarinlu da Varivarana ithumli khamida. Chi ngarin theilāk eina aram, iram, chili unga khangarin, khanganao atam tharan ithum ngarumda chi NTNBA preinaobing hithāda rākazang hina. Ithum NTNBA ngarumda, kha akha, katonga rāngarumlaga, chātyur kasem chi hili dala, shimkhur chi, church kasem chi, nashi shimkhur, 40, 50 maleilaga thāda church leilaga ishi yaokhamei hili marāpammara. Chiwuivang eina shimkhur kaji chi, prei gahar khani hina, relationship hina haophoka. Ithum North li, iva nganuilakha einala zatsā phalung ngalā sāda leilakha eina. North, thāda theiya, theishap theiya jira iva, marārangkha einala, North chi kachikathā miyur lei chi chi ya, theishap theilaga kharāna. Thā ithum aja i rāpamlagala, rākathei, ithum katonga. Relationship hili leikashi, atang hānghaira dai ishiwui formal women, khikhala pana hānghaira dai, leikashi. Ithum kharang rāchungda maramda leida. Kathālala unghāngsa. I gaharana ili maningla khipāli yangra do. Ishi aja NTNBA wui shanaobing, amai sāraida, amai ali khi sārakhala da machilāksa. Ara sāngarok kahai kachichāwui zatra da machilāksa. Varivarawui idea chi chi maningmana. Till death, kathi marāranglakha eina tangda, I do, i nali, na maningla, I nali kajipa chi, china haophokra. Varivarana mikumo iniwui leikashi chi, preikhar inili chithāda leishilu kajina. Chieina, na khara ngarāli unghāngsai, na ili maleishido da ngahānlāka iva. I khara arui live eina yangda leira, YouTube li. Ngahānlāka. Alila ngahānkāranu. Na ili maleishido, iva atam atamli ngahān. Ngahānrasai, akhara ngarā, yo, nava ili maleishi changdo. Apreiva ngarāli mangahānngaimala. Iwui right te, iwui mashun te, aya phila zan, ithumwui mashun theiki kajidai. Na ili maleishi changdo, iwui mashun theilākki kajina aja yang. Na gahara china, nali yangkalaga leishiya, kha amik, mikumo hi hili kapikkai ke, pik, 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 kala shokchinda ya, ithumli amiknala matuida. Chang, yanglaga ngahānkhuilāksai. Kapik kahaiya leikashina jihaiakhava, Varivarana relationship, leikashi eina ithumli khangasun kaji chili, kachizan kaji chili, mazangmana. Chiwui vang eina ithum katonga ungahānlāksai, na khara chi. Ithumwui North wui ngachaili, gaharnao kayākhana preivali hailaga, nava ziknaive, nava lui vālaga, kangserhailaga. Mathā, mathākhamei chang, chiyākha ngalā mathā kasā chi, mathākhamei shanaoli kapai zatda khalei gaharnao tarākha leida lei kho. Leiya, theiya. Lanuinaoli phāzatthuikahai, laga akhala mashap kaji, mati phangā tharukli yangzatlaga, kazat zat katongli hithāda, amik shoknanai kapaida khalei tarākha lei. Laga shimli ungkha i preivana da. Preivali kaihaora dala mahānglākki kajina. Mahānglākmara, ya, cho na i preivana. Hāngshonra, makailākmara, thālala. Ana zatda khalei, thang kachida zatda khalei chili, yang kapai kazat. Ningli fantasize sālaga, yang ina mahāngla i practical sāda sā, ili chieina life mazatngaishu. Ningli yang, kha ili chi hāngngainao chi. Fantasize sālaga, ngalānao khangateili ningli ngasopi zat chi. Ningli ngasopi zatda khalei. Emotional flirtation hoda, iya youth li tamsei kasā thāngai. Emotional flirtation. Nawui asā eina mavāngayur, mavāngasopi sālapai, ningli fantasize sālaga, amik chi thāda yanglaga, shanaopa chili mathāsek eina, half naked chili yangkhuilaga ngasopi kazat, ngayupi, thāda chang, ningli ning morei sā kazat, gaharnao maleimala. Nawui gahar ngarāli ithum chi check masāngaimala. Chi check masāthura jihaiakhava, nawui mashun mangkahai kho. Naniwui relationship chi mathāra kaji hiva mamashungpaimana. Preivana, kayākha gaharali haisālaga, phasā mathākhamei, shāngkhamei, themkhamei, kashungkhamei, yaron, mathākhamei, yang, mayarnaoli ning morei sālaga kahao zatda khalei preinao, ishi North li mazangmadava. Theilāka, mazangmadava. Movie yanglaga chithāda gaharali haisālaga. Chithālaga prei gaharwui relationship chi kathāda leishipaira khalei jina. Marak hili khipākha marāzangpai jina, iniwui marak hili. Thāda naplākki jina. Naplākki ji. Varivarawui original idea, ithumli mikahai idea chi, kala ithumli mikahai plan pa chi, chidai. Chilākdai. Prei gahar chili, chipa chi alungthung, mili hithāda yangzatlaga mi khipākhana makathei, nawui ningli, nawui wuklungli, mi khipākhana mazangyang makhamārar kaji, yang masāzurar kaji, yang alung chili, preivali, yang ili mikahai preiva hilāka, ili mikahai gaharapa chi hilāka da leishi kashapa gahara, kala preiva chi, chikathā china shimkhur semkāki jina. Alungthungli Jishu Khristali chizan kahai shimkhur kaji chi, chili semkāki jina. Chi maningla, yang mina matheiakha sāpai ji, mina theiakha masāpai ji. Chikathā family chi semkāra ji ji, iva challenge hāngngai ji sānava. Semkāra kasema kharingva ringra. Kha chang, Khristali kachizana shimkhurpa chiva mashoklākmara. Varivarana mikahai original idea pa chi, chi mashokmara. Aja ithum preinaobing, shimli unglaga na kharali, nawui naongarā kharar, number 4 addict kasā mila leisā, haisālu ningkhane, na kharali check phungsā. Hili rāzangkahai preiva, na preivali check phungsāsa. Ungahānlāksei, pāngli singkhuilagala, hāngkala hānglāklu, na chi mathādo. Varivarāva wuklungli yangkachanga chi chi mashungda. Yang, Varivarāna wuklungli yangzanga. Chikathā preikhar chi ina haophoksa. Shimkhur kachili preikhar mangla maningmana. Naongarāla zanga, ani awola zanga, ithumwui Tangkhulwui society liva, nuclear family chang. Chungda maleimana, ithumva joint family thāda, yang, preikhar naongarā mang, kharing hi chungda maleimada, ithumva connect sāserda, ithumwui tribal family, ithumwui family style va, joint family chang maninglala, thāda kathā thangsikla, joint family thāda ithum katonga ngarumserda chang, chila zangsera. Chinaongarā, akavā kato, avā kharar, aniva, awova, achonva, azarva, apā, yang, akatong zangser, katonga chili. Ithum hi connect sāsera. Chieina, Jishuli alungthungli kazizana shimkhur chiva. Mi avava naoshinaola paiya, khararnaola paiya, sārkot kahaiya mila paiya, ning matheilui chi mila paiya, katonga chi ngarumlaga, yang, ithumli kharing akha leilaga, purpose akha leilaga, family hi purpose akha leilaga, Varivarāna family sākhangasak kho. Na i machakshokpai, ithumwui atam maningluila, nara nathumwui atamda kachiva chi, hili rāzanghaiya kasārnaobing, chihaora lei chang, chi nangdala mahāngmingasakngaimana, mahāngmilu, nala nawui role leiya. Na khaleiwui vang eina, sārkahaiya na khaleiwui vang eina shimkhur rot khamarat kachungkha leida. Ithum preinaobing hi. Chang, i sārhaira da, nana matuisang papa, hāngsang papa, nawui kaphaning eina sāphalungra chiwui vang eina, rot khamarat kachungkha leida. Na sārkahaiwui vang eina, nana sārhaida khiwat kha masāmirala, room kachivali, khamong kachivali boxing zatlaga, hi inaomayara kakhanewui, i rihāwui, yang, hiva hina inaomayara kakathumawui, kakhanewui da box zatlaga somilu da, seihā sākhamiwui vang eina, ithum hiyākha shim makanglāk eina ringda khalei, ayi ngarā leida. Chikathā ayi ngasāngasakngaiya. Psalm 37:25 li kahāng maningla, i nganuisāya, ara i rarhaira, kha ina thuiralaga, thuitheilaga, khamashung kasā mibing, yang, mashun eina ringkakā mibing, pāng mayāhamlaga pokazā matheilākranga da, Davidna testimony khami chi. Aja hili rāzanghaiya khararnao kasārnaobing, kala ava ngarābing, khayāshilāka ayi ngarābing, nathumwui, yang, shākhi mangasāpaimala, chiva chi. Nathumwui shākhi ngasāngasakngai kho iya chiva chi. Inao, ira, yang, ina iram hili, zingkum 80, 90, 70 pamkahailaga ina theizakzak kahai kho. Yang, mashun eina okthuikakā shimkhur, ana ashi mathei, ashiwui khararchan mathei. Athumva storyteller na, khararchan hāngkhamiya mina da, athumva ithumwui library da. Ithum khanuithotda matheimada, ithumwui library da, athumva, ithumwui historian da, athumva. History phailaga hithā kho inao, yangkazakzak khuilu. Ishi shimkhur chithāda masāsei da. Hāng makhamachin chi, yang, nawui i otlākda. Nawui otlākda. Aja ithum chithāda sāsei. Chieina, ngasoda, ithum chimang maningla shimkhur kachiwui maram hili hāngluisei jiakha, naongarā, ava ngarā ithumbing hi chotnada. Iva ava kachungkha theira. Naongarāwui mirin yanglaga ningchotnahaida ning mamathingrarla pamthuikahai, i samphangda lei achon thanglāk, i garili tonglaga yangda, i leishina, iwui ningli chara tāya, ya, na hithāda wanthuikahaila, chakhala ning mateosāvai. Ava ngarā chang, naongarāwui mirin kharing kharak maungkatā chi yanglaga ning pāthuikahaila leilākda leida. Ning pāthuikahai. Ishi North lila zanglaga va, nathumla theileira naramwui mi. Aja ithumwui naongarā, shimkhurli kazizan, Jishu Khristali alungthungli kazizana, naongarā ngasāngasaksei, shimkhur sāngasak, ithumwui naongarā kathāira, i youth bingli ngasokaiya, naoshinaobingli ngasokai, women bingli couple seminar sāli ngasokaiya, ina hi hānghaoga aja. Ithumwui naongarābing hi, aja va khi sāhaira do. Ngachee ngachamlāk eina okthuida lei kho. Iva North wui mang khamatui kho, iva khangatei mamatui kho. Nathumva, ara shong shokda leira da machilu. Yang pākakhuila maningnei kathei kho. Ithumwui naongarā chi kathāhaira. Athumna hāngda ground li, Sunday kathāli, Saturday kathāli, group group eina rālaga singju chayang thaonada. Singju chi rāshai ngarokra, mimi singju hoda lei ya. Mimi crack crack khuirālaga rāshaingarokla. Laga tablet avuvu yaongaroklaga, shailaga, mi shaingaroklaga, malipda khalei. Class kayākha to? Class 7, 8, 9, 10. Ningkhānei, matric pass sāpaiwui khararchanla mahāngluisei. Naoshinao chiriri mang mutoto da eina ignorance sālāk eina rāshailaga, akhamal shaira, khanao kathum mati shi shaikhaleoda, awui asā chili demand haophok haoda chang, chi shaiakha ringphākhamei chi, chi mashaiakha kateokha chotkhamei chi leiphok haoda, laga nava maungthei chi, nava khikha mathei chi, laga nana ungthei atam chiva addict sāhaira sā chila chang. Naongarā kachungkha zangda leida. Laga ithum avungarāva naohui zangzarna da yang. Nathum achimna to. Ila zanglaga naohui zangzarna da avungarāva. Nawui naongarā sāda leida jiakha, yuishihaida kahāngna. Ashi shingkuri nao zakshimeilaga, laga na kachangchangda ungthei atamliva, ya, mashunghaolama chang. Chithāda zatda lei, nawui naongarāla zangsāra kho. Iwui naola zang, ila nao khalei mi da. Iwui naola zang, laga ina mathei china wo, ila zangda leira. Aruihon mobile phone singlaga smartphone kasing theira, avungarābing kayākha singkhala, kaikhava zangda leira. Naongarābing hili rāsinglaga mobile phone chi singripra, laga khi sāhaira, avungarāna matheimara, avāngarāna matheimara, rāsingpamlaga khi sā, pornography, zakkashi amu rāyanglaga, hithāda rāpheipamlaga, rāyanglaga, khi sāra, shoklāk kaji ko hi, mayarnao, yang, chishat, chiko, round, atang eina pamhailaga, website chipa chi zanglu. Yanglaga, shanao, mayarnao mathang marangda khalei chi, yangpamlaga, khi sākhala jiakha, nathumva, sai avungarā nathumla theida leira chang. Chikathā preigaharwui amu chi mathang maranglaga yangda khalei, amu chi yangakha kathā marao do, khi shok marao do. Laga athumva nganui tonai fujinda, yang pangshap khalei atamda athumva. Stamina khalei atam chang. Chi yangpamlaga, round eina pamlaga, khi sā, kakhaya khokamha, ithumwui shimkhurwui values kathāda tamseikaola matheimana. Shimān sirailaga, round eina pamlaga, long pant khuitailaga, masturbate. Avungarā kaikhawui vangva masturbate jiakhava ngateira da ya. Theinikha, tai, mathang marang pam chi. Nala sai kahen nai jira da, leilāk ko. Ya shang shatngai da. Chilāk. Thāda leilāk ko. Chithāda rāpamda khalei, laga chili enjoy sāpam khamanu pam, laga fun, yang, for them it is fun. Naoshinaona ithumva nganuifuiya, ringphākhuira jihaida fun. Ringphāhaoda. Ringphāhaoda. Ina chiwui alung chili, yang, ground chili, apam chili, chithāda pamda leilakha, ngalānao, naoshinao akha rākānni jiva. Ayi lapai, avu lapai rākānni, khi shok marao do. Khi shok marao do. Mamachukva. Chikathāwui ning chieina, ningli sālaga pamda khalei atam chitharan, mikumowui conscience, mikumowui ya, machuk, kaphā kashi, ai chi chang chi maphāmarasei, kachi ningda shimānki kaji atam da chili, khi shok marao do chili. Kupkahaiwui chili, yo, iwui acham aram, machukkhui chi. Shokda khalei ko chiva chi. Kachungkha shoklākda khalei. Chi nawui nao mi mazangmada va, hili rāzangkahai, nava matheimara, nawui nao zangda. Shimuli yang, avu avāna thānlaga, chi kachichāwui yangpamlaga, hi paisong eina theipai, nawui naongarāwui phone hi, thangkachida zangyanglu. Ana hi yanghaira, aja hili, thāda visit sāhaira chi yang, aja inaomayara chi hi yanglamo, hi pālamo, ai thei ngalāngda theilei. Chieina, phone hi ara privacy sālāk kahai, mili, mami kasing kapaiya phone ngasāhaida. Ina mi awui phone singla ngalāngda zangtheipaiya. A hi, kachikathā yangda lei, amung yangda lei, khamathā yangda lei, ngalāngda hi theipai chi. Chang? Ithumli hina chang, nguingasakda khaleila, kachungkha leida leida. Shimli chi yangpam shonshon, ngalānaola, mayarnaola, preivula, gahara, chi yangpam shonshonla, khi shokhaira do, chi yangpampamlaga, ithumwui shim, Varivarana, Jishu Khrista alungli kazizana shimkhur sālu, chi, ithumwui shimva, very insecure, unsafe place. Ngacheelāk kahaiya shimli ava maleikha avāmala mi machungkha maungkhalemla shim ngasāhaira dei. Kajiwui Jishu Khristali kachizana shim ngasāra khala. Shimli maungpam khalenga, shanao kachungkha, ishāva maleikha, ishāvā maleikha, i maungpamlengmara kaji. Shanao, naongarā leira dei. Khiwuivang eina, yangpam chungchunglaga khongnai mathei, chang, ithumwui ram mathei, ngacheehaira, naongalāvali shimli akhamang mahai, rape sākhami. Tarākha shoklaga va. Ishi North li mi shiri rāzanghaiya, preivangarā nawui mirinli experience masāmala. Ngalānao kachungkha abuse. Abuse experience sāhai dei. Kha ithum Tangkhulnaobing mayang, ina hi hāngshok haiakha, iva mafuthuiluimara dei, ili khipāna khuira. Ina hi hāngshok haiakha, ishāva ishāvā maishinaora dei. Ngacheehaida, mamayuisangngailala, malung ringlāk eina mayuisang kahai. Naongarā, iva chara tai. Iva counseling sā, iva choplaga nganai thāda. Choplaga nganai. Nawui naongarā kachungkha chang, makhamashunga pongwui, makhamashungawui pāngli abuse sāmi kahai lei dei. Laga avali mahāngleng, ishāvali hāngakha khanangnaora, ishāvāli hāngakha ithaora jihaida mahānglengla chang, mayuizanglaga, mirinli mayuilala mamalaira ji. Aruihon depression kazāda khalei, ning zāda lei, ithum machipizangna jila, chithādala sāmamei, chithāla leida leira. Thālala chang, ithumwui kuingatok hi, ning ot sāhaira. Da negative eina ning mahakthura jiakha depression kazāpai dei. Aruihon kazāt hi, zakshimeithui ji, youth bingwui kazāt hi depression la. Ngalānao kayākha depression kazāda lei do. Mathāsek eina matui, zatda khalei dei. Yang, mathāsek eina zatrekda lei, wuklungli ningkakhā, ningkachot, ningkharik hāngkhavai, ningkharitna hāngkhavai makhalei chang, ngalānao kachungkha zatdei. Na kathāhao jin, ya, i nganuilakha, zingkum 12 sāda leiakha, ishi avā katona, ishāmeina, ishi khongnai pāshi china, mayara pā china, ina leishi kasā pā china, a china ili chithāda namphu eina rape sāmihaida lei dei. I chiwui chi aruila mamalairanga. Leilaga va, nawuilila shokda leilaga va, mi khipākhali mahāngshok. Ngalānao kachungkha ina hānglu, ili hānglu, choplaga hāngda khalei. Chi hāngshok kahaiwui khangaveng. Chithālaga ava vāsāki kajipa, ava chi, chiwui ning chi ritlaga phunglaga, gahara chili vāleishirar maraola. Gahara pā chili ningyāng unglāk eina leishirar maraola. Maleishirar mara. Ngacheeshonra, khayakshonra, vaishishonra, malung vātshonra, ningkhāshonra, ning kazātla kazāra. Chikathā lei. Ngalānao kachungkha shokda. Chi ishili, ishiwui North li maleimada va. Chakha leilaga va. Shanaomangna rape sāmi, mayarnaomangna rape sāmila. Shanaola rape sākhami tarākha leilaga va. Mayarnaowui rape kasā thāda makasāna jida ithum shanao maleimada va. Ithum hili khi hokhala jiakha fashionable Eve hodei. Eve dei ithumva. Ithum katonga hi Eve dei. Chieina ithumli va fashionable Eve. Hili rāzangda khalei. Aja shanaobingwui sari chi hāngkhavai maleimada chang. Ila earring thangko. Kala ila dress sāko. Ithumli fashionable Eve. Sari sāngailāk kahaiya miyur dala ithum. Eve dala ithum. Yang, kachar kahai kha kachar hili khina pakra da, vāphanang kasangli thingmaku ka sari malu. Chiwuivang eina dala sai ithumli mayarnaobingna ningchāngda khalei, kahaoda lei, chakda khalei chi. Chiwuivang eina sāki kajina, ithumli fashionable Eve na ithumva. Ithumva fashionable Eve mang maningmana, ithumva engineer Eve na, engineer na, ithumva homemaker na, ithumva shim kasema engineer kathā dei ithum. Ithum shanaobingli chiwui Varena sokmi na. Chi pā chi, fashionable Eve pā chi, Eve hiva thangmeilāk kahaiya miyur, yur dei ithum hiva. Yang, pāng einala, nik eina, khanā einala, ithumva akuina pokha azing tāshukta hokthangvai lei jina ithum. Chi pā chi shichinmihaira jiakha, mayarnao kachungkhali, mayarnaona rape kasā thāda masālala, mayarnao kachungkhali ngalānao kayākhana rape sāmihai leikhala, leilāk ko khararchan. Kha ithumwui mayarnaobingva mahāngmara dei, yo, ili ana hithāhaodei kaji pā chi, awui ego, chi pā chi sāsiki jihaomo. Ithum mayarnaobingva, ja, nathum mayarnaobingva ego lei jida. Chi ego chi sāsihaiakha mayarnaova ningkazat kazāra dei. Ningkazat kazāra dei. Mayarnaova ego chi masāsipaimada. Chieina athumna saklāk eina romlaga kazat. Kha mikumolāk teinala chang, emotion khaleiya mikumolāk tei mayang. Ning kazat kazā kapaiya mikumolāk tei. Mayarnao kayākha chithāda phungzatda khalei mi kayākha lei. Mirin peida mi khipā akhali na matheiki kaji. Ning kazat kazā. Shanaola chithāi, nganuilakha lapai, rarai lapai. Ithum shanaola sāda makhuichinda. Kha mayarnaona sāda masai, mawong chi ngateiya kaji kasā kasāna. Chikathā family, ithum chi yang, chikathā family leida. Chimang maningmana. Mang zālaga, ina hi kahāng eina maringphāmi sālu. Shanaola zanglaga, ithum katong mang zālaga, ari arai shailaga, maliplaga, khikhala da maphākhuila zatda khalei chi. Ishi North li tarākha chokshokda khaleida. Ithum preinaobing, gaharnaobing eina tangda zanglaga, pheisā saknahaida, shimkhur saknahaida, aja ithum khi sāhaira do? Ithum ngalānaobing hi trafficking sāda khalei chiva. Nana atam set sāmihailaga Imphal li thantāda khalei chi na mazangda va. Ukhrulli thanshangmida khalei, mili contact sāmida khalei, shipaibingli contact sāmida khalei chiva. Officer bingli contact, tolop kazā mibingli, naoshinao zon eina contact sāmilaga, na share samphanglaga, ata pheisā samphangda khalei chi, namnimda va. Ishi North li chi maleimada va, leilāk kho. Nathumna shilala. Na makasāwui vang eina chi maleimana da mahāngpaimana. Nashāchon sāsāra kho chiva chi. Naktuiva sāsāra, nashi shimkhur sāsāra. Pheisā chili circumstances china, pheisā china sakmeihaida. Sāshap kahaiya shanao kachungkha lei. Preinao kachungkha lei. Ithumwui condition chi ina chithāda teohāngngaiya. Chimang maningmana. Ithumli aja shanao eina mayarnao khangkum leilaga, leida leilaga va. Laga kathāda ngakum chi. Ithumwui Tangkhulliva chichang chi mashokrungda i mashāmana. Ngakumhaira chiva chi. Kha leishi khangarok lei. School li aja Korean movie yanglaga, Hollywood wui movie yanglaga, ithum shanao nganui zon zon kahaibing, shanao eina shanao boyfriend girlfriend sāna, nana mayarpa sālu, ina shanaopa sāki da leishida leilaga va. Nali unghāngmaraola, ili unghāngmaraola. Leishida leidai. Fashion wan eina fun na, athumwui vang hi fun na. Ava avābing hāngkha, nathum outdated, sānaiya. Nathumwui atam maningmana kaji naoshinao kayākha lei, openly lei. Tangkhulli khalei kho, iva Meiteiwui mahāngma kho. Ya, khangatei apamwui mahāng. Naoshinao kachungkha, shanao eina shanao, mayarnao eina mayarnao, leishingarok chi. Aruihon atamli leishi khangarok, boyfriend, girlfriend da leihaiakha achālakhawui atam maningda. Boyfriend eina girlfriend leingarok haiakhava ngasopipaiya, kiss sāpaiya, ngavam kating ngarokpaiya. Fashion wan hailaga va. Acceptable sā, norm sāda. Acceptable sā zatkhanā thāda. Mayāhailaga va. Pailāk eina. Chithādala leilei. Shanao eina shanao. Shanao eina shanao. Mayarnao eina mayarnao. Homosexual yang. Chithang. Funny jaola athumna hāng. Laga chi develop sāngai sāhaorala chi. Ningli chithāda develop sālaga. Shanao eina mashi shanao. Mayur kapi. Mayarnao eina mayarnao. Sodom eina Gomorrah mathāmala. Chikathā thā chi leida leilaga va. Gahara chi mayarnao shoklāk kahai thāda. Shimliva nao kathum leilaga. Nana zatda khalei apam chili kapiklaga, gaharnao makhaning thāda sari sak sak khuilaga, shanao kayākhali shimānmi kahai maleimada va. Preinao kayākha sari sākazak sak khuilaga, gaharnao kayākhali, yaronnao kayākhali yangzatda khalei mi maleimada va. Tarākha leida lei. Ithumwui condition chi ina hāngngaina. Ina chi khiwui vang eina hāngngai khala jiakha, athang Bible pāmibingna kasāng khalalala pātaira de, Nehemiah wui chi yanglusei. Nehemiah chapter 4 chili khi hāngngaida lei do. Iva katonga chi masā mapāmara. Kha 14, Nehemiah chapter 14, verse 4 chili khi hāngngaida lei do. Fight for your families, yang. Nawui apā ngarā, nawui amei ngarā, nawui shimkhurbing, nawui preiva ngarā, nawui chinao ngarāwui vang ngarālu da hāngngaida lei de. Jerusalem phākhok kaita kahai chiva, yang, ngarālu. Shimkhur eina, Nehemiah na apam apamli chipammihailaga, hili nang ninglo, hili nang ninglo. Ashama rai rādalala, zeikhai ngahā chi sinailaga, hili nang ninglo, hili nang ninglo da Nehemiah na haidamihai chi, aja ithumli challenge sāda leida. Shimkhur shimkhur eina chilāk kho pāyanglo. Shimkhur shimkhur eina post post chili haidalaga, Jerusalem wall phākhok kaida da semkāura chi atamli Sanballat na manishilaga, yo, semkāra kachangda leida, jikhai atamliva sākhaira jihaola. Aja ithumli ina arui hāngda kahaiya china, nawui shimkhurli sākhaida leida. Shimkhur khokha yangkha, masāla, nur ngahar ngaroklaga, malung vāt ngaroklaga sāda leida. Ishi Rupheiva, ayala hāngserhaira, shamnaiya, shamnaiya jidai, shamlāka. Kha kasham hi, ila Rupheinao sāhaida, yang, ila vāshamthuipa shindang chida leida. Kasham katonga khamathā maningmana sai. Ina iwui mirin eina hānghaoga, i khara, arui life eina yangkha manuda leira. Gari thaolaga, mathautheina ranglaga, hithāda, Ukhrulwui amaiva, hithāda hāngda gari hi mathemna kafatta taoda ngacheenaoda jiva chi. Chithāda sāhaida mathemna rangkha, apam nala akhali vāsāhaida. Teida taikha thāda vāzanghaoki chi. Ina machuklui machukluikha, ya, da i taikha a malung mazanluimara. Chihaida, ina, ai, na singsālada ina tālaga ngalungkui akha vākhangkhuilaga, vātapailaga, ara, da thaolo da hāngngai chi, ina phaningkha, thaolo da hānglala a malung mazanpaishina da. Ina khangachee katonga chi maseilākla, katonglaga thaolo jikhai lale. China, ye, da na taolo china, ai thāda thaolo, ini khanini thaosei da. Ina, ta chiva tālala tāda, kathaolo, kasāoramo da kapamlaga kathao china. China thao china ara ngalungkuila taplunghao jihaida, shokhaila, kachangchangda shokhai. Chi atamli, ya, shokhaira da. Ava ning nganungkhun eina Rupheiva shiwui kasham chi. Ning nganungkhun eina shoklaga, shokhaina, Maremwui tuila teo sātheida ila. No, thuhunnalo. Maremnaomo, Rupheinaolo. He, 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 mana, maphap matarang. Chieina, iyo. Iwui ningliva, at least, ili akhava hāngrasai. Ningshingaira, ya, nana ili thāda sāmida. Shanao ithumwui khangachā, chi mahāngakha khararnaoli miaki chi maningla chang. Chieina, ina, machila phap matathu chieina, ina. Na, no ida, he khave malemo? Na ili hāngkhavai maleimala? Chi ida ngān chi, oh, ha, da manulaga, oh, iva chithāda shamna haida ve. No. Ana shamna haida ve. No, ina no. I deserve that. Iva iwui mirin yang, nali thaoshok ngasakhaipai, thālala, i mazangla na thaoshokkha malung mazanpaishina da, i kakapamda. Sacrifice sāchida ila, thilala thiri paosai. I khara thiki jivali ila thila phāmeirana da kakapamda. Yang, chieina, na ili hāngkhavai maleimala, oh, iwui pāngli kasingla, oh, ningshinaira, ningshinaira. Oh, chilāka da yang. Ishi Rupheinaobing chang, NTNBA li leila khalei katonga, sei, kasham katonga khamathā maningmana sai. Yang, sāran chi leida. Ithum preinaobing chang, Jishu Khristali alungthungli kazizana preinao sāra chiya, wisdom thangkhamei darkar sāda leida. Thangkhamei shanao darkar sāda leida. Athang chi thangkhamei shanaona shim semkahaida hānghaira. Ara ye jila mahavāluike. Kha kathāda thangmeira do? Kajipa chi hānghaoke. Kajipa chi hānghaoke. Thangkhamei kajili, na khalatta i khalatta i khipākhala, Varivarana ili kasemmi khikhala da, khipākhala da ya hānda matheiakha thangkhamei chi kachina rāra do? I kachili vāra, i kachi ungra, direction mathei, vision malei, mission maleiakha, i kachili kachili vāthangmeira khala sai. Chang, mathangmeipaimana sai, chithālaga mathangmeipaimana sai. Thangkhamei chi hi ithumna naongarāliva Sunday school li hānghaoda. The fear of the Lord is the beginning of wisdom da hāngda leida. Varivarali khangachee hina thangkhameina. Naongarāliva sakchangda pāsailaga ithumliva apply na sālāk kaji. Starting point. Ithumwui mirinli shanao sālaga thangkhamei chiwui starting point chi. Yang Proverbs chapter athang hānghaida 9 wui chili kazang sāda. Nana Sunday school li tamsei pa chi, chi i starting point china haophokra. Napoleon Hill, phaolāk kahai lairik akha kapi iva pāpa chi, ana khi hāngkhalei jiakha, "The starting point of all achievement is desires," jidalei. Yang, mirinli achievement kahaka thāda mangā vāngaiye jihaiakhava, haokaphoka chiya khikhalei, kakahao khalei. I hithālāka, iwui mirin hithāda semra kajiwui kakahao khalei chi jidalei. Chieina, ithumwui Bible nala hāngdalei, starting point chiwui, thangkhamei ningchānge kahao phalunge jiakha chiwui starting point chiva khira do? Proverbs li, 9 chili sangmikahai pa chi. Varivarali khangachee hina awor themphok kharena ji chi. Mina seihā kasā kasā pa makhaning, mina laa sākha sātheina da sā pala makhaning, naongarāli tamchithei kawung tamchithei kharu pala makhaning. First, iwui ningli theikazakzak kahai i khipā do, i kharala mavāranglakha, ili Varivarana leishilāk eina preinao akha semda sākahai chi iwui shimkhur mayonlu. Home sweet home. Yang, home sweet home. Shimli hongunglaga gahara shim ungkhangai, naongarā shimli unglaga secure kasā, safe kasā apam semda khalei. Yang, semlu kaji theikazakzak kahai apreinao hi thangkhamei de. Chi pa chi, thangkhamei pa chi, Varivarawui eina marākha chi matheimara. Lairik pākhuilaga thangmei pai, chili knowledge hoi. Lairik pālaga tarākhala pākhuilaga thangmei pai. Yo, chithāda psychologist na naoli thākha naowui chi. Psychologist na akharali treat chithāda sālu jiakha sai chi, chila zangama, knowledge na. Kha starting point chi chi maning, haophok phai apam chi chi pa chi maning. Chi pa chi pa, i pa hi, yang. Varivarana ili okathuili chihokrai, preinao akha sālaga homemaker, shimla semlu, nation la semlu, yurla semlu, da mikahai da, cho, i kachili lei do da, zangkhangning chili, Varivarali thangkhamei pokhuilaga, kasem chili, starting point chi chi haophok, chiva haokaphok manei, chiva thāda haokaphoklāk manei. Thangkhamei shanao hiva chang, Varivarali ngacheehaoda, Varivarali khangachee chi, ya, ngacheenaiye kaji pa maningla, Varivarawui tekhamatei, Varivarawui sāshap pangshap hi yanglaga, oh, in awe of God's sovereign power. Varivarawui yanglaga, ya, Varivara, na kachangkhat khangam kharai, ya, sāshap pangshapa Varivara lāke chang da, yangkalaga khayāshilaga, okathuiya, chili thangkhamei kaho de. Khayākashi chi khi do, Varivarawui pangshap chi khi do, Varivarawui principle lei de. Pangshap chiva khi do, mashun kasā, truthful, uprightness, righteousness, blameless. Chang, mashun eina kasā shanao chili thangkhamei kahone. Chila matuiserhaira, thālala arui hi, ithum hi, mashun kaji hili, yang, nganāsei. I hi pa hi emphasize sāngaiye. Mashun kaji hi saklāke. Mi khi theiserei, masā jine. Nawui shimkhurli rāikha, iwui shimkhur, iwuili rāikha, theiserei, masā jine. Second Samuel athangla pāmihaira yang. Iva katonga mapāluike, sāngda pāhāngsak chi chiwui vang eina kho. Chili mayarnao akha zang kho, Levi wui, Levite wui shang eina ni jimo. Obed Edom kaji pa hi, yang, Levite shangwui eina de. Davidna Varivarawui ningkhami oko hi Jerusalemli khuiung phalungra da Philistine wui apamwui eina a khuilaga kazat de, yang, kazat atam chitharan khi sākhalei jiakhava, Varivarana khuiungra, khuikhaung pa chili Varivarana against sāpa maningla, kathāda khuiungra khala kaji pa hili Varivarana mamayāmane jide. China ningkhami oko chi vākhangkhuilaga hili khangvai, hili khangkhuilaga, no, masāpaimane jimo. Levite shangbingna yang, hithāda thing eina, athumwui yang, thing chieina khanglaga kazatne jimo, khayāshilāk eina, ngacheelāk eina masāzipaimane. Chiwui chili kazingrao khani, ningkhami oko chili kazingrao khani pamlaga, yang, chiwui chili Varivarana Mosesli ningkhami mikahaiya tablets pa chi chang, ningkhamiwui ngalung pa lungphek chi, chi zangni ji. Chieina Moseswui kham, Moses maningmane, Aaronwui khamshui zangni ji. Khamshui chili thingnai eina dala shokke jihaolave. Varivarawui sāshap pangshap kachithei chi yang. Chieina Varivarana athumli siwukli zatda leilakha, yang, manna eina nganao kahai chila jar akha zangngai jihaola. Chi zanglaga khayāshilāk eina Varivarawui sokhami, Varivarawui presence, awui thānkhami chi, chili zangngai jihaoda, yang, kachilāk eina khangkhaung chili Davidna kasolaga, yang, khuiunga jidei. Chiwui ngachai chili mi khani zangdei, akha chi Uzzah kajipa chi tātung haora jina, malung katung sisina, vāsāzar jila, vākhang mathot jila. Vākhang khamathot chili, Varivarā ningyāng maungda sāthathaowa jidei. Ali chili sāthatda, Davidla azak chitheila, ngacheena da, ini khami oko hi makhuiungphumra Jerusalemli. Kha, ana khi hāng, Obed Edom kajiwui shim chili vāhaihaowa, kachāng kathum vāhaihaowa jidei. Ithumna khararchan chi arui chi shāi, ungpāmeivali fuse. Vāhaikahai atam tharan, kachāng kathum chili, thāda chili leida khalei okathui katongana, Obed Edom chili, yang shiwui shimkhurli, sokhami, hāngkhavai makhalei sokhami chi, ashimangna kathei maningla, the whole world, atam chiwuibing china theiserra jidei, David eina tangdala shāhaida kahao haodei. Vākhuiluidala, Obed Edom eina after 3 months, kahao haodei David. Chiwui thiliva, David vākhuilaga Jerusalem khuiunga kaji khararchan shādei jang. Davidna, Varivarāwui sokhami, Varivarāwui ningkhami oko chiwui ngalemli kapam chiwui sokhami chitheida, Davidna, awunga sāsālala, khanuk chili, naoshinao, khayāmang haida da awunga akhana, dance sālaga oko chili shura kaji chi. Ithumna pādei jang. Pālaga mathālāk eina nganāakhava, yangakhava, mansaklākda leidei. Obed Edom kathāwui shanao jang, Levi naona a hi, Levite wui mina jang. Shimkhur chi mangasāngai do. Aja ishiwui theme semkasā. Alungthungli kachizana shimkhur Jishu Khristali. Chi Obed Edomna aja ithumli reflect sāda leidei. Yang, ithumli chi reflect sāda. Ithum chikathā mirin ringsa na kaji chi ina hāngngaina aja ithum NTNB women katongali. Psalm kapi kasang 37, tuizā 37. Horchak chili khi hāngngai do. Yang kachakchak hailu, machut kachakchak hailu. Mashun eina kasā, yang, shat makakā mi chi, kala observe, hithāda yanglaga, yo, kathā shokli, khi shokli dala, yang kachakchak hailu. Mashun eina kharinga mibingwui mirinwui, jang, a dozen chiva, khikhala jiakha chingri kahai leiya kho, sokhami leiya kho, chi chi. Ngashithailākda lei kho. Ngashithailākda lei kho. Ina chipa chi sākhangaina aja. Maremnaobing katongana jang, Somdalnaobing katongana, Longpinaobing katongana mamashungmara jilala. Ishiwui shimkhurli ningkhami oko kahaiya shimkhurpa shichin sāsa. Aja ningkhami oko chi mahaipai ithum nawui shimkhurli. Varivarāwui ngayur khami, sokhami, Varivarāwui tekhamatei chi, ajava khi do, Manglā Kathara. Varivarāna ajava ithumli oko haikapai maningla. Kha, chikathā oko chi Varivarāwui ngayur khami chi nashi shimkhurli haisa yo. Naongarāli shimlui katā thāda, kachitan thāda, kachitak thāda, chi, khikhala hand down sāsa yo. Chizanda sa yo, chitunda sa yo. Kha ava kachungkha ajava shimkhurli Obed Edomwui ningkhami oko chi mahairarthu jimaidei. Ithumwui acham aramwui vang eina. Ithumwui kasā khavā, ai iramliva hithā phalungai. Iramva chithā phalungai. Ili jang mi akhana hāngdei, achonthang i khara inini khararchan sā atamli, Dimapurli seminar akha khavā atamli, aruihon women empowerment, shanaobing eina mayarnao ngaraichai kaji matuida leidei, ithumla zanglāka, matuilākra. Varena ithumli kathāda sālu jikhala leilāk pampamei. Yang, kha aja ithum laga mayarpa chila shanaoli kakatom maminna jang, chili kazang atamli, ajava mayarnaobingna corruption, office li pheisā zāya, zāya ji. Shanao lairik themhaolu. Chieina kachangchangda officer sāda mayarnaobingna zingli pamda khaleina da ithumwui secular world liva kachungkha ja ajava DC la yangra. Ara apam apamli kathāna sāda leila. Chieina, ya, ishiwui ramli kahāng maningko hipa hipa jang. Kha mi kachungkha hāngda leidei. Mayarnaona 1 crore zākha, shanaona 2 crore zāda lei ji. Chieina 2 crores zāda leidei. Yo, ithumwui shanao women empowerment, Varena shanao eina mayarnao women equity, women equality da matuida khalei chi chila. Mayarnaona ithumli chithāda kasāwui vang eina ithum chithāda kasāki chila. Women empowerment chi chila. Ithumwui kharangrana mamashungda ringhai chiwui vang eina ithum chithāda kasāla. Equality chi chila, chipa chi challenge sāngaina. Mei, Ojā Banner na hāngkazat thuihaira. Mei America li, or England li, apam apam chili feminist movement zakshilāk einala shokda leida chang. Ithum feminist movement hi, shanao eina mayarnao raichaiya kaji movement hi thuikahai atam tharan, atam akhali mayarnaobingna, preiva ngarāli, nathumva ithumli teokhameina, na iwui kahāng nganāki kajina, nganinglu jiakha nganingki kajina, pamlu jiakha pamki kajina da, zakshilāk kahai mayarnao tong maningkho thālala. Bingna amikla chokmikahai, apāng katatmikahai, ngaphitekmikahai, zakshilāk eina sāyur vāyurli khanganao thāda sāmikahai, shanaobingwui experience eina kashokta chi. Ningkhānā haida, maringphāralāk thuda, mayarnao mazangla okathuili okthuira da thuikahaiya, radical hoiya athumli, fundamental sālākkahai, radical, extreme sālākkahai, mei feminist leikho. Chipa chi leikho. Kha aja ithumna NTNBA li ungkhamatuipa chi, chikathā radical sā, shanao kala fundamental sāpa chili kahāng maningmakho. Kha ithumli Varivarana birthright mashun ili pharāta thanghon, shanao akha semlaga mikahai birthright pa chi claim ungkasāna. Chipa chi milu da, gaharnaobingli, apā ngarāli, amei ngarāli, NTNBA wui gaharnaobingli claim ungkasāna. Chipa chi, Varivarana ithumli mihaida lei. Kha, chithāda leihaokada, chiwui history china maringphāthukada, shanao mayarnao mazangla okthuira. Mayarnaona hithā sākha, ila mayarnao hithāda long pant sanglaga sāra, aya phila zangkhang thāda, atam akhali mayarnao thāda sāya chi chida, chipa chi maningmada. Chipa chi maningda. Iliva feminine sālāk eina kasemda. Shanao shoklāk eina kasemda. Iwui ahui chi mayarnaowui thādala mangcheiluipaimada. Yang soft sālāk eina iliva kasemda, naliva kasemda. Chiwui vang eina mayarnaona ithumli ningkachāng kakhao, laga mayarnaona ningchāngda kakhao kahai chiwui pangshap hi mapaimada. Chili vālu jiakhala vākashapmada athumva. Nali chak kahai chiva mayarnao chi. Thāda chang. Kayākha khakle ishi pastor la pāngkhanglu, khangphaphāmara dai. Maram maleila pāngkhanglu, chi thāda khangki. Thāda, yang ithumwuili chikathā, thāda pangshap lei jila chang, kha chi ithum abuse masāpaimana, chi sānava, ina kahāngpa chi yang. Ithumwui mashunpava, hāngra, ithumwui birthright pa chiva claim sāphungki kajina. Ili aphei phittek ngasakpaila. Shanao preinao kasai kapamlu. Na khi theithangmeida. Yang, ithum chi avāva ngarāna yangkaka chili hortak eina naomayarana pick up. Mayarnaopa china khangkāhuilaga kasai kapamlu. Preinao khonzāra, tui chunga. Hāngda. Yo, khisāda, ithum shanaobing aja politics ngazeksa. Yurwui chān ngazekli ithumla zangsa. Shimkhurwui chān ngazek decision making li ithumla zangki kajina. Ram kaiurali, choturali, kaji atamli chān ngazeksa ithumla. Chili ithumla zangki kajina. Mazangngasakra chi ithum mashun claim sāra ve. Ithumwui birthright da. Kha ithumna, nathum khareli chithāda sārāhaida, mayarnaobingva liza sāhaida, mayarnaobingva shao sāhaida, mayarnaobingva ngakaishi sāhaida, kapik sāhaida. Nathum sāningla, ila, ithum masāramla, ithum masātheimala. Chieina zanghai, kha ithumwui movement pa chi kachi vaosei chi to. Ithumva kachi vaosei chi to, chipa chi. Chiva mamashungmara. Obed Edomna, Varivarāwui ningkhami oko kahaipa chi, mashunpa chi, chili yanglaga kapampa chi, chiwui mashunpa chi ithumli sāsei. Gahar ngarāli feminine sālāk eina fashionable Eve sālaga yang, engineer sālaga, homemaker sālaga, gahar ngarāli leishilāk eina amei phazālu. I han mahāngthei do amei, mashaipha do. Na shailu da. Ngalānao mashoknamla. Gahar ngarāli leishilāk eina, khayāshilāk eina sākhami chi mamathānamla. Mamathānamla. Naongarāli mayut kazakzak, shim mathāsek eina hānglaga, mami, nawui shimli miss sāmeiye, nawui han shaiphāmeiye. I shimli pongai, mami, iva hotel li leisālala, nawui shimli ava iya, nawui shimli ungpamkha lummeiye. Miwui shimli zatkha i ngacheeiye. Gahar ngarā miwui shimli vāphazālala, ya thālala nawui hanna shaiphāmei kho da ungkhangaiwui leikhangasak chi, yo, mamathānamla. Homemaking, home engineer sālaga, chi mamathānamla, to ithum chi atam masāmada va. China Varivarāli matekmatei ngasakmada va. Kha, gahar ngarāna, na khi theida, nava matheikhavā mila mahāngngasaksa vai jiva. Shimli unghānglākse. Ajiva chithāda ungkahāng gahar ngarā leidalei jiakha ungsekse. Lairikla pāsa ithumva. News la nganāsa. Aya hāngngaira. Ya, thangmeimeisa ithumla. Ngazeksa, ikharali, ngarengtheng eina zatsa. Atam akhawui Proverbs li, ya saying akha leida. "Behind every successful man, there is always a woman." Da chang, successful sālāk kahai, themthangmeilāk kahai, shānglāk kahai, vāpei ungpeilāk kahaiwui mayarnao khanukli shanao leiya da, hiwui khanukli shanao, preinao leiya da hāngda. Ajawui okthot hi ngacheihaira da, nganingda leida, themzanghaira da, chi pa chi, saying chi mamatuishonpaimara da ina hāngkhangaina va, i chingtongali. China, behind every successful man. Arava, chiwui saying chi ithum ngacheiki kaji atam rāhaira. Beside every successful man, there is always a woman. Chang, ngarengtheng eina khanukli maningpaimana ra, shili ngarengtheng eina nganingki kajina. Ikharana politics ngazek, horchak ngazekra. Ikharana yur ichan ngazek, ithumna ngazekra. Equal knowledge. Chang, ngazek akha, gahara chi zanmeira da. Khuina khanuk khuina katom pam, ikharana katheila matheima, kashāla mashāma, alina khina katomra do. Khina katomra ithumva. Oh, pai, nawui chi sāle, na mavāshungthura da. Achon thang chi chithāda Indian government hithāda shokhaira da. Ithumwui yur chithāda shokhaira da, amei. Awui makakashung chili, mavākashung chili, iwui knowledge la zang, iwui makakashung chili zang jiakha va, ithum ngarengtheng eina hithāda zatki kajida. China achālakhawui NTNBA wui ava avāna zat kasā chi mahāngluilu, ara chithāda zatchonhaiakha NTNBA va ara zingli taora. Khipāshina tānara, ishi preinaobing chi matuipamda leiakha, mashatngarok pamda leiakha, khipāna tānara do, miwui va ara chi vāhaira. NTNBA hithāda pamshonra ishi. Chithāda mapamshonpaimana. Kha chimangla, chimangla. Yang? China, beside every successful woman, there is an understanding man. Chiva chi mayarnaoli kahāng khangaina chi. Yang? Ngaraichā eina, gaharnaowui ngalemli theithangmeila ngaraichāda ngarengtheng eina theivāshap kaji shanao khanganing chili kashunglāk kahaiya mayarnao lei jihaira chang. Shanaowui ngalem chili phaptālāk kahaiya, leikashiya, gahara, yang, khanganing chili successful kasā, vākashunga, kashapa shanao leiya, kakashunga shanao thangkhameiya leiya jida. Mamashungmala, Ephesians chapter 5 li mahāngmala, mayarnaobinglila hānglākda leida. Mayarnaobingla Ephesians chapter 5 chi achat eina mamatuipaimara chiva chi. Preiva ngarāli leishilu. Jishu Khristana church li leikashi thāda leishi, nawui mirin eina tangdala chikatlu jihaolu sai. Gahara ngarābing chi chiva chi, ngathor kachida chi recite sāla pamshungra chiva. Gahara ngarābingli ithumwui rights chi unghāngsa yo. Kathāda leishilu jihailaga church chi, Jishu Khristana church li khayākashi hi kapaila sai. Mapaimada. Jishu Khristana church chi aman sakta khuida khalei chi. Jerusalem li ana aman sakta khuida lei, church khorumshim chili sakta khuida khalei chi kapaila. Kha gahara ngarāva phei kureilaga, ina shoklu jiakha shoklu, ina zanglu jiakha zanglu. Varewui tui chi makaimala. Phaptālāk kahai, yo, i Preivana chothaola. Ina khi khāngkhui khavai lei do. Ina khi phaptāmi khavai lei do. I Preiva khikha mathāmana, na aja va yonhaoda chang, mayonluilu. Nawui chi mamashungthu kho. Tamchithei theilāk kahaiya, phap katā gaharnao, thangkhamei gaharnao khalei chi, preinaoli sharpen sā chi, zan ngasak chi. Ithum aja, chi i kharali i demand masāngaimala, i kharali unglaga, akhara ngarāla chithāmilu kaji chi. Chieina, ajawui okthot hili, ithum ngarai kachāda kharingwui alungli, ithumwui values leida, Vareshiwui values leida. Ngaraichāya jihaoda phei, akharali pheina kathakra jihaiakha va, nava mayarnao wonhaora da. Varivarana ithumli mayarnao akhui masāmilaga va. Mayarnao thāda masāmilaga va. Beautiful woman. Khamathā fashionable Eve kasāna do. Mayarnaowui coat sanglaga mayarnao thāda ngaraichāra jihaiakha va, shoihaira jiva. Kha, shanaobing feminine sālāk eina, mashungrik eina, hāngkashap, nganingkashap, mashun chili, katheiva chili, kahāngna da va. Ithum chiva chi sāsa kaji sānai. Ithum mayarnaobingna, hiyākha aman kasaka fashionable Eve bing hili, engineer, homemaker bing hili, aja, na kasai kapamlo, na khi theikhala, chida hānghaiakha, NTNBA wui pastor bing, NTNBA ava avābing, khipākhana matānarmara kho, nana tānara, NTNBA na tānara aja. Ithum shanaobingli ithum angachang chi, hithāda clip masāpaimana. Varivarana nalila angachang teida mi, ilila angachang ngateida mi. I chiwui vang eina aja, i kharawui vang eina zat kashapna. Ina nao khuira nana zatlu. A zatthang hon ina nao khuira. Kho, ishi NTNBA va, kathā Mother's Day li shanaova shimli pamphungki kajina da tamsei pamai kho. Kathāra ishiva. Miwui ngaleiva shanao ara papaida, moon lila kaira, miva. Kho ishiva hithāda pamshotda kachi kachiwui reisangra khala. Kala Varivarawui kharinga tuinala, chithādala, mahāngngailākmana. Aja Obed Edom wui thāda, ithum mashun chili mashun sāsa. Kala preiva ngarā, hi rāzangkahai preiva ngarā, ina hāngngaiya. Gahara ngarābingna khuli, ramli, church li, otram ngathuda leida leilakha, arui Jishu Khristali shaothathaolu da order tākhami Pilate, Pontius Pilate jidai chang, awui bichar pamli, bichar pamkhongli pamda leilakha, a preiva, ali Bible li mazangkho preiva aming chi, kha ina phāyangakha, ali yang Claudius hoda leida, awui aming chi Claudius Procula. Chang, Vareshi maningmana ava chi atamli, Varivarali kathei shanao maningmana, a hi princess awungva kathei ala. Chili vālaga, ana khi vāsādo, agharali, pamkhongli pamda leilakha, mi chi hozanglaga, na masāphaphālu. Ili mapipaithura kho. Iwui mangli shimānhaira kho, mipā hi. Yang, kathara, khikha khayon makhaleiya mi kho. Kaji hi, preivana zanghānglākda, kha Pontius Pilate, mibingwui, yang pressure, crucify, ali sāthatphalungra kaji chili, mayuirarthuda. Theitheilaga, preivawui tui makhuirarla, ana zang, order va ana milākdala, Jishu Khristali crucify sālākdala. Aja ithum NTNBA wui preinaobing hi, yang Claudius Procula kathā sāshap khavai sāsa. Chi thangkhamei shanaona maningla masāpaimana. Nava khikha mathei, ramli khi shokhala jila mathei, ramli khikhala mathei, Bible la mathei, politics la mathei, ramwui kasā khavāla mathei, kha na kathāda na puna kharali, amei, mathālu, mamashungma kho, nali Varivarana ningyāng maungra kho. Hi mashun ot maningma kho amei. Da, bichar sāhaora kaji atamli, mazanghāngshapthura jihaiakhava. Yo, kha ithumwui, shanao eina mayarnao raichai chi jin kachi vāuki jikhala. I kharana makhuimara ji makhuiranu. Kha amei, mamashungmana. Ramli hithāda marot marat ngasakpaimana. Mashun maningmana. Khayaklala khayakta, mashunva china sāsa. Ishiwui shimli, Varivarawui presence, Obed Edomwui ningkhami oko haida lei kho. Ningkhami oko chiya khi do, Varivarawui principle. Varivarawui rimeikap chi principle chi khi do, uprightness. Khamashung, mashun eina kasā. Chat makakā, mirin kharing. Yonei chithang hon yonei, nguiye chithang hon nguiye. Masāmara chithang, chithang hon, masāmara. Kha sālala, ili ishāmeina sālu jihaida, ili ikdona sālu jihaida, iwui ramna ili namthatki jihaida, sākahaina da vei, chikathā decision makhaning. Iramna, ishi shimkhurna, masāmara jilala, iva sāki kajina, hi mamashungmana da. Theikhui kashapa gaharnao, theikhui kashapa preinao chi, ithumna sālāksa. Makhuingaikhala makhuiranu, kha ithum chikathā, yang, mirin chi, Varivarawui mangāli, Varivara chili ningkhami oko chili ngathor ngazin hailaga sāsa. Chili mai seihā kasāla zanghaira. Kha NTNBA shanaobing, ithum seihā kasā, seihā kasā jihailaga mirinva mangacheilāka, ithumwui seihā kasā mirin kachili lei do. Thang kachida church rākakāli, fasting kasāli, seihā sākhangumli, shanaobingna chuimeithuilaga, ithum shanaobing kapikmeithui kaji, mashattheimeithui kaji. Mashun makhui matheilākla matuisang phāphā kaji. Makhamashung chilila, shanao khup kup eina sākazat. Ithumwui seihā kasā chi kaji do, seihā kasā kaji yo, Varivarali chān khangazek da va, chān ngazek mamānlaga Varivarana ithumli ningli matuida, wuklungli matuida, nawui chi mamashungmada. Nana nashānili chithāda kasā chi mamashungmada. Nana nashāchonli, nashi nani nawoli, nashāva nashāvāli, khayā makashi chi, nana achonna chithāda ramnaoli sākahai chi. Nana chithāda makhamashunga mirin ringda khalei. Nana machuk phāphāda khalei. Nana naisang phāphāda khalei chi. Mamashungmada chi. Seihā sākhaleoda. Ithum hi. Seihā kasā mirin ringhaiakha. Ithumli china machuklaga. Brick sāda. Hithāda to chinda chang. Kha ithumna chipa chili mangahānkakāda. Chiya Obed Edomwui. yang, ningkhami oko kahaipa shi maningmana chipa chi. Obed Edomwui ningkhami kahaipa chi, Varivarāwui presence li leida leilaga eina tangda, i nguihaira kaji theilaga, ning ngatei mamānlaga seihā kasā chili. Seihā kasā mirin kharing kaho de. Chipa chili kahona. Seihā kasā shonshonlaga mirin vākhala mangacheima. Thuhui ithumwui seihā kasā chi kachili vāura khala. Chiya thāda nawui kaphaning ungshungvai, thāda ningchotnaida Varivarāli seihā mai chila phāya. Kha thālala, kachangkhat Varivarāna ithumli shim, Jishuli kazizana shimkhur pāchang chiva, mashokmara ko chipa chiva. Aja ithumwui semkasā kajipa chiva, mashokmara. Kashukha semkasālapaiya, kha khanaothang eina tanghaomara. Zingkum khaniwui alungli tangra. Kha katang makhavaiya ithum impact, effect, nawui influence leingasakki kaji, vāshungda leingasakki kaji, zingkum maku thumrā machukvāsa, nawui naothotpa chili machukvāsa. Iwui conclusion panava hāngngaiya. Aja ithumli Varivarāna mikahaiya, chising kahaiya, mashun makhui mikahai hina, ithum preinaobing katonga shim hanunglaga, Varivarāna ithumli mikahai hi, kahara ngarālila unghānglaga, thang khanida kasai kapamlu kaji tui chi manghāngngasaksa. Ithum yang mashunglāk eina Varivarāli, kahara ngarāli, apā ngarāli, ameiva ngarāli ngarengtheng eina nganinglaga ithum chithāda zatvāsa. Akhara ngarā, pā ngarāli, amei, akhara ngarā, nawui hi mamashungmana da makhuimara jilala, Maremnaona kala NTNBA katongana mashun masāmara jilala, ishāmeina masāmara jilala, ishi achonna masāmara jilala, nashi akhara eina tangdala, last khani lingshiklaga ringlu kajipa chi, akha sālaga naplaga ringlu kajipa, khani hi, hi tangda akaya akha einala masāmara jilala, pāngkhanglaga iva thālala, iva semkakā chili mashun eina ringra kajipa chili, preinao i chi mangasāngaira do. Chikathā decision eina mahaophokmara jiakha, nakharana sālu jiakha sāra, nakharana mamashunga chipa chi maningla, iva mashun eina ringrākhala kajiwui commitment hi makhuithura jiakha, ishiwui semkasā kajipa hi kachāng khanili langmeida masatmaraona. Kha mirin peida tāda vāra. Yang kasāngkha lasting change, lasting semkakā sāra jihaiakhava, ithum hi Obed Edomwui yang lihai kasā kachāng kathum awuili hailaga, David eina tangda ngashanrālaga, oh, hichang hiva ilila kahaonaiya da vāpong kakhui chithāda, the whole NTNBA wui preinao, gaharnao, mi katongana ngashanrālaga ma mashunghaira kaji hi arui chang mahāngsālapaiya, 30 years li ngashanunglaga mashunghaira, awui hi mashunghaira kaji tuipa chi ithum chili tāmeida kachukvāki kajina. Chi preinao ithumwui ot ngarutna. Khiwuivang eina khala jiakha, preinao hiva shimkhurwui brain, kuingatokna. Preinaona mashunghaira jiakha mashungra. Preinaona nguihaira jiakha nguihaira. Ithumli chiwui pangshap milāksa. Ithumna aja shanao ithum, mayarnao ithum ngaraichaida claim kasā hi mashun eina claim sāsa kaji hi hānglaga tanghaoga. Ningshinai. Ithum Vareshi akha sāda, Khristali ngavapda, khamakanga shim semkakā hi khamataiya ot ngarut akhana kaji hi ma'am na mathālāk eina tamchithei khamiwui vang ningkashi midalei. Ara ithumna tithe report hi local church wui eina nganāngarumsa, chiwui thili offering local church wui vang leira. Offertory hymn sāda khareli, P. Ngahurumwui eina Yaoreila Shimrah, kakhaneli Khangkhui Phungthar PWS Hosteller Ukhrul athumwui eina choreography yangngarumsa, kala offertory prayer hi Reverend Happyson Raising, Pastor, Ngahui Baptist Church, nathumli atam hi midalei. Last Sunday of September 2023 wui tithe yangngarumsa. Tithe eina samkaphang 2 lakhs 31,640. Thanks ningkashiyan samkaphang 1,000. Khani hi kazirumlaga 2,33,140 hi arui ngathor tithe samkaphangnei. Check, check. Ushers bingna lan shaimi mamānranu. Ushers bingli chihap nuishitdalei. Check, check. Zingkum thingkha ni rāhaira, na khipāning ongaranlu, manglā sāri shapsāhaolu. O, o, malung kharing, chithang zimiksho, morei kaphungbing, na thāhaora, shitkasangbing, kazipkhuida, kazing wungram, hanung haora, ung haora. Naowa thotli kashok thāda, khipālikha mashimānga, saklānglākmana thaklu thaklu. O, o, malung kharing, chithang zimiksho, morei kaphungbing, na thāhaora, shitkasangbing, kazipkhuida, kazing wungram, hanung haora, ung haora. Naowa thotli kashok thāda, hāngshonlala mashitsangthu, mibing khanā matakmihao. O, o, malung kharing, chithang zimiksho, morei kaphungbing, na thāhaora, shitkasangbing, kazipkhuida, kazing wungram, hanung haora, ung haora. Varechina mikumoli khipālikha mashimānga, sakngailākmana thaklu thaklu. O, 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 malung kharing, chithang zimiksho, morei kaphungbing, na thāhaora, shitkasangbing, kazipkhuida, kazing wungram, hanung haora, ung haora. Ningshi. Seihā sāsa. Leikashiya Kasā Akhava Varivarā, nawui mingli, nawui naongarā ithum saikorana ningkashi masot Proho latluida miluishitda lei. Northern Tangkhul Naga Baptist Association, Baptist Women Fellowship wui third conference nana mayākhamiwui alungli, Marem Khullen Baptist Church hili Proho ithum kazip ngarumda September kachāngwui 22nd wui eina thuilaga aja rāshungda host church lila, kala rākazanga delegates bing saikoralila, program saikorawui alungli mathang mathang eina Proho nana zatrāmi mamanda thanrākhami chiwui vang arui ngathor atam pung hitharanla, Prohowui mingli ithum saikorana latluida ningshida masot mingarumluishitda leida leiya. Kala hi eina ngasoda Vareshi ithumwui mirin hiya khamina, nawui naomayara Jishu Khristali nana rilāk eina mikumo morei kaphung ithumbingwui vang khamilāka. Chithāda sāda arui ngathorla program ayayāvali sharuk khuingarumlaga nali mi kachivana Proho nali mihaira, nali chikathaira, nawui ming tekmateimeiranu, kala hi eina ngasoda aja host church hina Proho nali sinā lupā lanla khuishokda, kala yāng pangshapla khuishoklaga, Proho gathering hiwui vang, conference hiwui vang eina, meeting hiwui vang eina, Proho shimkhur kachivana Marem Khullen Baptist Church wui yaonao saikorana shimli kapam malapai, ayarli pamzatda khaleiya mi saikoranala apong ani ngatei ngatāda conference hiwui vang eina Yang pangshap sinā lupā lan atam khuishoklaga nawui mingli otram ngathami kahai saikora hi Varivara nawui ningyāng khaungna. Chithāda sāda arui ngathor atam pung hitharanla Marem Khullen Baptist Church wui yaonao saikorana ringkhaluiya Sunday ngathor atam pung hitharan Proho nali mi phalungki kaji tithes chila, kala thanksgiving chila, shimli kapamabingnala ayarli pamda khaleibing saikoranala Proho nali ningtongtingda sālamlāk eina chikatda khalei saikora hi latluida Varivara arui ngathor mida khalei saikorali somiluishit khavai, Prohona khuimiluishit khavai, kala athumwui mirinli na zangmiluishit khavai, nana talent ngatei ngatāda mihaida, okthui ngasak ringngasakda nawui athishur otram ngatha ngasakda khalei alung hili latluida Varivarana zangmida, ungshung vāshung ngasakmida, Proho member saikorali shimkhur kachivali latluida Prohona nana thānmilu da rāzangda khaleiya delegates ithumbing saikoranala Marem Khullen Baptist Church na sāmida khaleiwui vang, kala arui ngathor nawui mingli chikatda khalei shimkhur saikora hiwui vang seihā sāda poda ngakaomiluishitda lei. Kakhuili khamina sokhami samphangmei kaji arui ngathor mida khaleibing saikorawui vang ngasāranu. Eina ngasoda offering hi local church hili kakatom sāda rāzangda khalei delegates bing saikoranala local wui mibingla zangda Varivara nawui mingli mingarok serhaira. Khamiya saikorali somida, mataimeida Varivara ngarumsangmiluishit khavaiwui vang seihā sāda lei. Teolāk kahai lan khami hi einala Proho nawui wungram shokngasakmilu, nawui wungram rāshungngasakmilu. Nawui mingwui vang otram ngathada khalei usher bing saikorali, mangāli nganingda khaleibing saikoralila kasomilu da saikora hiwui vang ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Program makup chaoranglaga machitat kapai information akha khani leidalei, chi chitheimikei. Delegates bing ithum badge chi thangmi khavai sāsei. Chieina kashap eina nathum katongkhana mamalaila chi thangrāmilu kaji hāngngaidalei. Chieina kakhaneli TNBC wui khokharum laa chi 350 eina yormidalei. Ithum khokkha sāda ithumwui laa sak ngarum khavai saikorana TNBC wui khokharum laa pa chi singmiser khavai ithum kashok atamli makhaleibingna khuimi khavai sālu kala William Pettigrew na kakapi Grammar and Dictionary chi ithumli lupā 300 eina yormidalei. Hi business kasāna da nathumli makhuingasakngaimanei. Ithumwui vang TNBC nala saklāk eina ministry, part of ministry ngasālaga athumna ithumli hi theikha phāra da ithumli saklāk eina phārimihailaga ithumli ngarānkhamina. Chieina naongarābingwui vang kala ava ngarā nathumbingwui vangla ithum saikorawui vang kannara. Chieina fundraise kasāpali hailāklaga ithumwui vang kannara. Chieina ithum chi khuimiser khavaila sāsei kaji hāngngai. Chieina mission, NTNBA mission wui shong eina calendar hi yormidalei. Aman rate mangavāmanei, nana mikhangai chi thāda mipai. Hi fundraise sāda khalei hi kateiwui vang maningmanei kha 2024, 12 to 15 March li mission conference sākhavai calendar hi semshokda khaleina. Chieina nathumnala khuimiserlu, nathumwui ningkachāng, nathumwui mikhangai chi kateolala thāda chi ningkachāngna. Chieina ningtonglāk eina kakhuimilu kala khamilu kaji hi nathumli hāngngaidalei. Kala laa competition li zangki kaji hi thumrā misanghaira. Angayā miss sākahai leikha arui ngathor service kupkahaiwui chang chili ishila mapamluimara kha kupkhareoda thāda kathao kayā lungli rāmisanghaolu kaji hāngngaidalei. Kala competition hi chunghaokida ithumwui committee bingnala, PWF wui committee bingnala ngazeklaga ithumwui laa hi verse kathum mang sāhaosada taira. Chieina verse mati leida khalei chi fourth pa chi ithum left out sāhailaga kathum hiwui vang, kathumwui vang nathumna prepare sālaga rāmilu kaji hāngngaidalei. Special number wui maramli teomeikha nathumli chitheingai, kachikathā church ava ngarābing nathumna laa sāngaida khalei, nathumna Choreography chigatngaida khalei, preparation li sākazakzak kahai chi theilaga ringphāya, ningshinai. Ithum kashap eina tangda katongkhana ngarān kahai chi aremali mashimān kazakla, thāda sākhavai sālāksa. Atam ngacheena kida, kachikathā church rākhare rākharebingli mida khalei kasāna. Chieina aruila mati phangā taida lei, leida lei. Taida khalei maningmana, leifuda lei. Chi ithumna ngashun shongla, or ngazin shongla, atam chi khayeyung khayeva sālaga adjust sāpaiakha mihaora, chieina nathumna ready eina kāmishonlu kaji hāngngaida lei. Atam masākapaiwui vangna ithum chi katongkha entertain sāakha ithum phākazā hi maleiluimara yang. Lunch hi miss sāhaora, chieina ngashunlala, ngazinlala, nathumna saklāk eina ngarān kahai chi adjust sāluikhavai sāsa, nathumna prepare sāmilu kaji hāngngaida lei. Atam maleithukida ithum thaklāk eina unglaga, hili pung 11 li rāzangkhavai sāluishitra. Chieina Chieina atam singkathei hi thangkhameina yang. Chieina ithum atam mashaikhavai sāsa. Laga group photo chila kapkhangai leiakhava ayarli, aya inform sākahai thāda leipapamda lei. Chithāda leimipapamda lei, nathumna kāmipaira, ngashun shongla. Chieina, arui group photo khuira, chieina officers bing katongkha ithum, program officers katongkha ithum kupkahaiwui thili group photo akha khuisa. Chieina arui lunch li ngarumki kajibing latluishitda remind sāluishitke, conference committee, center workers, program officials, pastor, associate pastor, kala athumwui preiva ngarābing, chieina donors bing, invitees bing, lunch ithum khuingarumra kala local church wui PYS members bing. Chieina khanaowali former women secretaries bing. Ithum arui ngathor lunch li hi ngarumkhavai nathumli chitheikhamina. Ningshilāka. Aja mat ngathor khokharum service li shuruk khuimi kahai, shuruk khuimikida khalei saikorali Varewui lukhamashan leikashi china ngayurmichingranu kaji hi ithumwui seihāna. Aramang ngashunwui program hi kashi eina chitheimida lei. Atamna 11 AM to 2:30 PM. Praise and worship, Masot Khon. Laa khangahānwui chief guest, Mrs. Rormila Luikham. Guest of honor, Mrs. S.K. Paishola. Ara ithumna kupsang khavai closing hymn li KKL number 249. Closing prayer, R.S. Shokreiwon, Chairperson, Hong Baptist Women Society. Saikorana nganinglaga laa sāngarumsa, choir na thānmiranu. Leikashi lukhamashanna pemtingkahaiya ithum saikora sā. Proho nawui mangāli ningshi. Khiwui vang khala jilaga, NTNBA Church Women Conference Nitre hi Varivara nana sokhami mangā eina ithumwui program saikora chingri rāshung khangasakwui vang, Proho, preinao ithum saikorana masotmi shitli ko Varivara, chieina ngasoda Proho, arui ngathorwui program service hili khayāshi khangayiva, Proho ma'amna ithum saikorali Varivara kathara tui kathara pao apong kachungkha eina tammihaira. Varivara awui tungli sokhami leikashi tāshungmi. Kala nganākhui kahaiya ithum saikora Varivara aremma mangasāngasakla, kha Manglā Kathara china ngasomi. Proho ngalei katum pamli yaokasang athā thāda, preinao ithum saikorala Varivara semkakā ava ngasāngasakmilu. Pheikatā ava mangasāngasakmilu. Varivara shitkasanga ava, Proho nana somida, rao saikorali nana shichin kapaiya ava avava ngasāngasakmilu. Aman kasaka ava avava ngasāngasakmilu da chiwui vangla seihā sāya. Chimang maningla Varivara, arui ngathorwui program hili sharuk khui, apong ngatei ngateida sharuk khuimi kida khalei, sharuk khuimi kahaiya saikorali Varivara nawui sokhami chi ngaraichaida tāshungmili shitlu. Chimang maningla Varivara, nana sokhami mangā eina arui ngathorwui service program, ngathorwui eina haophoklaga arui rāshungda, Proho nana chingri ngachang sangkhamiwui vang ningshilāk haira ko. Ara nawui kathara shim hi eina ithum saikorali chihomilu. Saikora hi Jishu nawui ming china tekmatei chingranu. Amen. Group photos wui vang program officials bing.